I le awa tuli ma le awa whatawhata. I le mga whetau soifua e pe o le tala le te mai tai o le utongi tupai tea. O lea ua tātou tau i nu le lei. Le tātou malanga sā e mori mori mainga. O le tino maliu o le talainga i asu whau a mua. A wāsa ni ngā mata o le nei tai au. Mapu mai ai whare matu. Ke tātou a le anga maro tātou o tua. Mama mori le nganga o lo tātou ka mai luma o lo na no whari. Mai a tātou ka puai le tua e sua whau ka mai. Ma le alo marea nganga pai. Amen. Tātou kutalo whatasi, salamo e lua se puru maritonu. O le riki o leo leo ma moe o ia. E le anse mea au ke matiba ai. Na se abe a te o te taoto ai. Na te taitai a te au te awhatafa vai tawhe le mu. Na te whaafosia mai lo ngā. Na te taitai a te au i ala. O no lona suafa. E ui lava ina usavali le vanu o le anta o le oti. O ke le fefe lava i se mea le anga. A wā oe tā te whatasi ma. O laula au ma lau toto wha mā whanawhana i nā ia. Te laulau mai ai luma o eita mai i a te au. E te whakasa. Ina la uru le suau. Ua tau ma sua sua lawi. E moni. E muri mai. I aso uma o le wola. O te nofo fo i le fale o le ri. I aso i te le lau. Tātou pe pese i le tua i sona vi. Yes.
ala au tina pai au maria. Ya lo famia le fai ngā malanga, mai ngai a te whau a fomua. Tai tai atu o ia le malo le tua e whamawau. Toi tua e sua le anga tonu o leona leo le nganga. Lo mātou ta mai le langi pai lo suafa o mai lo malo. O ia lo fingalo lo langi e pēo na whai ai le langi. E whai mai atu mātou leasu me a mātou mea e tau leasu. E whamala mai atu mātou ia mātou o sala. E mātou foi mātou whamala no inatu. E wanga lea mai atu mātou. Au foi te te nei mātou le whāsu songa. Ai la bia i mātou mai bia. Kia ua whamaria utu mo e kasia wai a te oeleri. Manuia e whine au mā, manuia e Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o tiare. Kia ua whamaria utu mo e kasia wai a te oeleri. Manuia e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o tiare. Kia ua whamaria utu mo e kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Olo tiare. whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Te olo tiare. whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Kia olo tiare. whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Kia tiare. olo whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Kia tiare. olo whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Kia tiare. olo whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o Kia tiare. olo whamaria o tu mo kasia wai a te oeleri. Manuia o e whine au mā. Manuia o Yesu le pua o lo walo. Maria pai ai tinare tua e tāsi mātou tātang sala. Iona pone mai tuasoro mātou o tiare. O le vi inga le tamā, ma le alo, ma le nganga paia. Pero na inga silent sama whapea foi un pone maso man whapau lava ami. Yesu e. Maya maso o sala e la via i maso maya fiorife. Taitai o a malania mesa mama au pite popo matia. Ia e manatu. O e tau o siana o whata wanu mo e tau e te asitas. O e na lato sulfai atu ia te oe whato ngātu i la pui pui mai, ma la so san mai. Nere sapo iana o lo tomado silo whala malamu ia te o e tau po lo mato tina. O au nere matau sala silo ati o au silo fumare o i uma. Awa nere te mai au salo o o tina le soa. E lo fumare o tau fumare amen. Tātu toi vivi i le tua sona vi inga mai a iau na sau no leo le. Sunga atu popo. Ia wase upu whamalosi mo i tātou mo i le whiongpa ia le tua. Tātou pese i le tua. Oh,
afu maya fiantoia leli fatalina foi antuai le angelu fafili ua fapeati aua lua te matata aua ua ulua sa ilia mai Iesu ni faasataroina e leo inei o ia aua ua toe tumai o ia pei ona fetalai atu ai o ia o maia ina matamata i le mea na tuuai o ia ina o atu ia vave lua tatau atu i ona so ua toe tumai o ia na ia ua oti faamanuia mai le atua ala le tatou faitau ma faalogolologo e ana afiogo pai ia tumau atu pe iā te ia lona lava viiga nei o i le faavavaga amene o lea lama tatou i totonu o le vaitau paia lenei a le au kerisiana vaitau o lo faaupuina lautele o le tino ma le faatoatoina o le alofa tunoa o le atua o Iesu Keriso o le taulaga paia na tapena i le lagi ae na osi ma faalava au le lalolagi ia ola o tagata agasala ia saofagā le tagata leanga ma tauami o tonu i lona ami o tonu ma lona paia faapea o onga o le tala leo le alofa tuno o le taimi na faalava au a Iesu ponsa tole la mai le se fulu lua nga ile tolu le au tolu i tula e lei loa le tangata lona alo filima i ponsa ele sta mai ponsa o le fau inga ina e la whaimta sili o le namia o le lulu o le mafue ma to le ponsa o le ui o le a le foafoanga uma ina ua fasia ma faalava au lea li na whaia le foafoanga Iesu Keriso ele ingata ingan mo le maua matai ele ingata ina pongi sa atoa ai fai mai ua lu le mafui ua mama e vai papa ai toe tutu le au paia taimi na tutu ai angai o le ai sei toe vava ai e tangata le talitonu ele matau tia o le alofa tunu ai tae au le aso sa na toe lu ai fo i mafui lea o paanga le mafue na lu le maliu le li o le pule le al fofoanga ma le uio tangi tu na o maliu le li o le fofoanga al tae le aso pa le aso sa lea o toe lu ai mafui lu le mafui ai a fio i fole angelu e fai mai pe o le uina lona pula fea ngai le pongsa ma le malama le ali o toe tu o le malama o le tali lea le fofoanga i lona alanga fia le o toe tu manu malo le ali o le ora le la elia tina e to runa o le tunga malo e o atu o matala le moto o le tunga maula sa fai le angelu le maane na fuli e se tusa ma le mori maua matai fe ma pala ai ale wa feoti ale matapongia o mafita roma ia na le o le tunga mau ia wane i sao Iesu sima me se ino le tino Iesu langan folfola Iesu toru asu o tu e tu mano ia la na leina leo e fita on te mea na fio e whale angiru funi le ma le pai ma lea ma le ila ma le pupula ma te pongia tangata le teto fefe tangata teto whapea le ote le angiru ma ote a ia marbia wa le upule whaongai wa o loa wa lua sa ia a o le ngangana e leni wa o te ngia se wha moe leo antua ia whai mai le angiru awa la te lua fefe a sele me le te lua mai ai langa le te lua mai o saili Iesu lai oti Iesu fa sa toro le te lua mai o saili ti no te Iesu e u
te le lua fa longo le upuna fa Yesu to lua so to tu se o mai la o mai mata mata le mele to toi se lua se o le mele te lua mai ai o le o te le mele I la sa ta wa Yesu I le tu a le o mai a ta se al mele fi o tino te Yesu fi te fa le fi o u mano e pe o le tu malanga nu fa yu tai le o fa sa o le angelu I se le sa ilinga le te lu sa ilia o mai mata il tunga maulea e ase lu vai o ia ti noti le te lu mai su le ai le o to tu e le fulia e se le angelu le ma le nguto il tunga ma ina ia to tu Yesu le ai tu sa pe le ma to tu a Yesu na Yesu le li o le ola na la no fuli mo tina ia mo le la lo langi a to se lo al tunga ma wa no ele to ye se Yesu to le al tala langi ola ye le ta watu la o to tu Yesu o ta tu te le al tanga fa tu ile muta il tu ma ile muta le o to tu man ma lo Yesu le tau langa pa ia na ta pena mai le langi ta pena le na ia fa to ilalo le oti ma le tunga mau fa to ilalo ti nga ta fieti nga o mo le oti fa to ilalo le sala o le manu malo le o tanga te fa tu e se le anta mai o su fai le oti e se le anta mai a fai o le fa mo le fa atu ngo le lo fotu no le tua na la ina mali le fai mai o mama e mai papa matala tunga mau e tu la upa ia hawa ma Yesu ma tanto fale to mo le ase se anto to tanto fale to no ma wa uma alu ma Yesu tunga mau mena na alu o ialu sa tau mena na alu tunga mau ta tanu mai na o lonto tu na o te uma na fale to no tanga to tu fantasi mai ma nga ia tu le ai pa ia e mori ba le lo fatu no e ato nga le lo fatu no le tu ile ta fia fa ia po o le li le lang ai sau le au na sau le ma mo ia fasia sau le staulanga na jo sia le taulanga ola tangata le siringian malanga su fa o le ta mai ola ta mai oti awa ia ao le tanto la fo le te pena pele ma ftanga tu ma awa ola na le na la ina fio ma ta wa mi to wino ta tang sa i lona so fu po ia na o sta blanga manuel malanga tanto ta ma i sua fo le ni ben Dalo le tu sa mia suma tocci tana guerra come ta tato wi fom fa ma volando di mole tua ala tato tal le tu mamalu tu paia o le tu silsili ese lava la fio malava le forma me uma lava e uma vola ma to longona lava ma le lotto fa stai le taia na fa mo na sa ma to na forte ya oi olha eu ia foi le aso sa lupe ma to fa ia ai luo na ma fa na wa fa mo to tenho lo ma to mai lungo ko mai le ale nga fa tai tele ya to wa ma to fu nga la vo se foi fa ai fa tai tele le to mo le nei ta ya sa o ma to fo malanga mai wa le ave ese na mai o lo tino maliu mai no fuanga sa papena ona to fai sa o mato malanga mai lungo le ala ia wala lava wa tele le soifua wa fano ma wai fa afeta tele le tu mato longona lava sa e tau auina le soifua o ona nei e mai so le fa moi le nei tai au le nei wo mato to ai ai fanua ma mato felo ai mai ia e meso le malei fu mai o le au fai pese i fa nunga le lei fa afeta tele le tua mato longona lava lo mato wola ma le au ndanga e fai ia te oi au no lava malawa fionga le ai se me mato te mafai mato te talo ma le loto fa afeta ono le soifu o le tama ta lengi manga va sa fa pena na e fa tama ai ngai na io ia me se fo le to fa sa fa pena na tai tai na ai le ai mato mautino o tupu ma ola ai fa na
ma ua whapena o na whamanu ia ina e ala ia na ngā luenga. Ia mātou te talo le li e nei aso ma whamoe moenga, a wale whaasaoni atu mo na toe sauninga. Whamole mole ia maua lava le nganga o le mawhanawhana mai a te oi, wha mawhanawhana ina aile tina o le nofo alu. Ai maiso a inga na lua o lou nuu mai mātou uma, ia o mātou langona pēle tā ua o lou wheta lai mai ala le maliu ma le oti. Le toi whai ai ma tau whaafefe pe tau whaamatau lo mātou o. Ai a whai alava o se aso sili, o se aso tā ua mo i mātou uma, le po ua mātou whaalongolongo, e ala le mole mauino au o whionga pa ia, e ala i lou toi soifua mānu mālo mai, ua mātou langona lava o lou fina ngalo lea mo so, se tangata ke rusiano, le tangata e whātua ma talitonu ma muli tai i ate oi, e ao lava ina o mātou toi tutu mai i le oti ma le tuunga mau, ia mātou te talo i fuafuango le nei aso, ai mai se foi o nisio a inga o whanau o e o tangi mai ala, le maua mafutanga, ia o atu i aile wha mawhanawhana o lou wanganga, se taimi mātou whaasauni o na toi sauninga, ai mai se foi o le lafua i atu o lona tino o le tuunga mau, ia tau ina ia wha malama ina i mātou, vea lava le tuunga mau o se vaenga e mapu i ailo mātou tino, ai mātou langona lava i le ola e whavavau o umona e saunia mo i mātou uma, ia la unga mai aile nei aso i o mātou ola, o ai mai ni lao, ai mai se foi o fuafuanga o tutoio nei aso, e au ole tia lava mea uma ina ua e mafuta ina i mātou e lou wanganga, alo whangia le whengaso loa i o le atu nuu le nei aso, ai mai se foi o le lalo langi vevesi ia i ailo fi le mu, tātou maoe le mātou malanga whaia maaso umolo mātou ola, wha mangalo mea o mātou se maanga salai, ke riso whaola o mātou te talo atuai. Amene, amene. Ngāra pai ai siri lau anga malu. Ia whai mai se tupati te so manu atu atu. Ia pai ai o le isa wanga sala talu lau pātoa tupu. Tāu se mātou sipai atu atu. Ngātou yo se poe. Tāu se mātou. Ngāta ana pai ai. Tāu se mātou sipai atu atu. O pe Paulo Leone o pai ai. Tāu se mātou sipai atu atu. Le wangelo ma le au pai a umai le langi. Tāu se mātou sipai atu atu. Ke li soe mātou te ifo ma whākuta i atu i a te oe. Walo kuki sipai ana e whaola i nai nana. Kātou whae ule pese ui ingo le tua. Ia o te futai e si oe le manga ka te foi i la oro mai ma tia lo tu ainga sa folsai tu wha mawhalawhana le tua i a te utou. Ia e tua mtongi ma le toa ilo ma le malu i a te oe leo moe. Ta fi mala le whai ngā malanga su whaku. Ia tau si a mātelita ma le lo whalo. Ia whapenao na wha maise ma wha mawhalawhana le nganga le tua. Ia mapu atu lo tātou ta mapo o whai asu whau a whamua a aoanga le lei o lo tātou o tua. Ia whatasi le li i mautou. A i wha mailangi whamanuianga le tua ma mana mo tātou uma i sua whautama le alo ma le nganga pa ia.
Ngaku le a kaya le leo si sau. Kaya mafufu ka umuli le mana malipu le ainga. Tantu le kai le sauninga. Le tipo. Un poco pa perfuera le kangarenga. Taka umaki le eke. Ke kaulau e whamomoi le so. Au kongwale upola ngu. Lele wakawi ni mai wakio le mai ko le wali. Ka wala lango whakasi e peo le mai po sa kua. Ko kongo le iga ngaya ke riso mangi maroi so. Ua e ka kongunga ale womo o kōru sa la uwhainga ruenga. Wako ka sanga I moringa mai o South to South. Ai longa I kongu o le whabe moi. Ka kongu ia ko tunga whainga renga ma le alofo le kua. Leo ka ko koe kasi whai ai ki o la awa ka matai le kua. Ai mori aku le nganga le mako whaakai. Iau sunga ke kai o saunina whapefoi ki kopo. Sunga le kulo le kanga wenga. Ka alofo I loko ngā wenga whika. Ka o loko whaiva le whilimba. I loko sautia I runga le ala se io mai ka fua kaingei. Ai whaakai le lofo le ana leo le kua. I la puipuinga I loko se fua e meise nge ainga mai molinga mai. O le sāsi whau. Ia la le ana leima le lofo le kua. A se nganga whaakai o loko whaiva le whilimba. Mako ke le serua. Lea uo ko sautia I runga le ala ongo ku piu ke moko ngā wenga. Te me mori aku le nganga le whaakai. Pua ina mai o awhionga le kua. E ala mai o kou kape nganga pa iala o whai ngā wenga. Wai e ngako o kou ngako. Sa wanga maka ngō fie wala ngonga kau maka whanga. I ki ngālo ko whanga o ngoa whapefo I whangau. Ai meisi ngi a inga le pai mai o au maka whanga le lofo le kua. E ala mai o kou kou kuanga. Pa meisi. Whakayaki aki o kou sunga le whai ngā wenga. O loko whale le ku mau kongi aku ngō. Ngei ainga, ma ngei aku ngō, ma ngō. O le kala ingo, le kala le. I kau o suingo le vai. Ai meisi a watu whape ngei. O le loi maka malingi wala whai ane. Ia ngei umiso maka uneo. Ai me mori aku le nganga whaakai, la tunga peitiko. Ka lofa I la tunga kumpopo. Mai ka waku maulunga pele au masinga I lau sunga. Ia whapefo I lau sunga I le pulo nuka ngā ruenga. Mo mori aku le nganga le bako whaafeite. Mo pele malos. Sa ngā upu pēa le nganga le kua. A wale ka wa suinga le vai. Inga I suruaku I maunga mangu au sala. Ia a waru ka kongu mai ka le sia. Ia mako ki me mo le koe le nganga le bako whaafeite. Ka pere so mako leo, ia, ka konge, so muliaku le mau, ko sunga te kai o sanginga, sunga ia penkiko, ia o le avon voli a kwai se malu kai au, io ka kongu wa alu fo I kai au, wa malu ru fo I kai au, so mako lele me le nganga whala tele, ia ki o kou la whaingalu whaia le kua, me le nganga whaloalo. Alo, whaakai, mano, kalai. Kalai no sipal. Ia. Ako ave yuka. Ia, Ako fola ulo sa. Yoi, ili ya mo mo ka mo ka pe au ya lo sa. Ya lo ka ma fa lo fale. Yoi. Wala ku mo fale. Ia. Falo. Ia. Pa ke foi le ainga pese. Per kua makaisi o kausi ore. Ko foi ko ainga. Ia ele fai go fie langa o ko ke mswe mangu. E ngu ngaluai o lo mwera. Mo dia ku le nganga pakai. Ba ngai au ko vienga. O fai asing fale ko ngore I le piko mai luma. Ia va ku le nganga pakai. Kai lava mo ngai
Ya. Ya ora nga sele o salvador o fainkala ina PCL ese makai ai o faino o na ina PC fainkala ko mafkanga ba su fauma kausi alisa ma alo se da fia o ka ko ekanesia ya la wala ko so makundi o fapia ya o se me alo faka ba ala ina PC fainkala pale kumalo la fio ga ya fomwa ko la ina ya su fa ni ko ko wali sa ko sai ya ni se le wala ni ma au ma mo au sala walo ko iba le a fa ya se me alo faka ba te na ka mana ya wala ma ko ma sala la yo ai ya su fa ya wala fio ma ya ko ne ko fa tui ya a me se ko yo ano su fa le ka te na ma au ga ina pese ya la fa ba na ya, nakay noa. Tuangi nalo ya o fa tena. O ke sa malangi e ngalua I do mo. Ale aya se do mo na ko kuwa ko ke la. Ale ki to mo fa te kile mo fa lalo. Ya malanga fa lalo la ba kaya ki ko la ina pese. Ya fa kai la ba. Kai lava ngai misi mene si leo lo que le fala. Malo apa kai le lo famo. Por misi le alto male tena malo ya. Ya lo pesa e mawa. Depois ficar o põe como foi penseia. Tiraram uma ali. Então o que ele que não tava isso malinha pai. O que não vai ganhar o sonho era lá com mal caramba lá na cabeça. Ele é uma mulher que tem um sulfal. Como sulfal é que eu vou levar para ver se vai sulfal mais e ele não sabe mais. O que não vai mais não querer. Para o dia eu vou bater com isso foi aí eu vou matar e dar para filho. Tá com aí na PC aí. O mal calha. Ele vai falar no oi. Falar no oi mal vale para como tá. Aí eu não falo falar não vai, mas não vou louco. Não vou mais vai. Eu lá vai estar lá. Laya malo na malusay.
Te kanga so ai fu. So ai fu. Ya, le lagi, iba lagi. Ya, le kaya o maka, kai. Le la pago ko ya, na mai ba. Ni ya na mana. Ya, marong ko ai ga sa por sai. Ya, lewo mai ka kugu. O wala ngia maunga mangua sala. O le fio anga o le pia ma le koiva so ai malalangi ma lo ka malalangi. Yoki maka wal fai. Ya ma ka kugu ako. O pa ia nga ka kugu. E dai foi se fa lolo vale ka kugu gei. O le upu foi le kugu ma le upu Samoa. E fesili ambo le vai ambo mai. E leo le ka o se makai sau fia fai la unga ka kugu. Le kugu. So se goa. Samoa o ka fa vai nga. Ai makai mai ke kaukua o ai mua ya oi. Kaukua yai pa alo yai. Ai no le ulo le makai ka ulo. Ai fa mai you the boss. O le boss nga yelo fa sa pa lagi ka ngalo po boss opposite side. O le com. Va pegar le fengo upo le ku. Ya wila. Ele foi se fa ka o ma ko ele foi se fa lo vale ya le muega. Ya, oia. Le koiva ma le pia la fionga foi ala le fa belea le muega. Ile ya fai ufa ma wolunga se kasi ka ko pe kama ku lolo nguku malef. Se foi inga le koiva le. Le ai ai fili amuri mai ya mo mai fili foi mo mai ya amuri mai. O fa pelea. Anga e wianga kama pe ko inga o ko inga. Ya le kuale ile ai er ka ku va fe lai. O fe o iso ko fica ngalo. Ai ia se ai nga fia launga ka pua i salmongo. Ya le nga fa lalo. Alo, a kai fa lalo. Mau kalkungu ele so. O le au ka o ko langkongu. Ya, le o mai o ka kongu. Ai fico con o le usu el fongo. Skalenga ya sulfau. Ya o pupu le so maku ka o fikau ang maku fa piko ang fa ka ko dua. Ya Le nganga le fa lalo. Fa manof kai fa lalo ngapu. Ko wa ko wa. Pi ama lo ko wa inga. Kau langa la inga sa fa ngong awal si va lo mal fa ka paia. Kuna nga folo ka ko mo fai e pe a ngo ko fikalai ya ku mai kusa ko iwa a ka ya ko fa pe ngai e ni ka ya o e sa iringa ka
sa ili se kaukai sa ili se agava wa so fa pengei ka kong fo il fa moe ua lava ka penga lo ko sa fa inga pa ia lo ko ko iwa ia awa kula ngolo ka kong fo malang yo ko pua ka po kai ngei ai ka wak fo ngei aso kula ngolo ka kong fo ia o le awa ama ka upu le mama ku le ai sa ba ngongo ni o lo maku ka kong ya o le wa afa le lau ngalo ka kong pe ko baku so mako manga ya o le awa wa lo sa la ngonga ya la ku ia ko inga maku ya pe lo ngasa ya pe kai ko manga ku mai lo ko mamad ya fa kai ku lo manga ku mai ba fa ngo fa lo ka kong e lo tan ku ngan nge ai nga pe fa wa lo waso la se o famosa ausi ya lo fa ka se ya fa ya kasi fa ka nga lo ko i ber mama ko ya ku fa le mo ka ko mangir fa ka mo se malo kai le kai fa lo singa fo e foi wa alu walu so ka ngal va ke le alu lo ko wa ingo le wa se fa ka kwa ya mo ya ya ko nga maka wa ku ka so la ya fa ya le ko foi mai ya ka ko ma mo ko le nga ya ku ni wa ka se nga ya ma ko me ko o yo ko ka yo sa fa ima wa so ko fa penge ya o la va nga o le ai nga ma le ai nga si ka ku ka ko mu ya ai ya le va se lo ma ka la va o ko le o ma ko ma au singa ya awan aso fa penge ma o suyo fo fa pele o se ka fe ngi ai ngo lewa maka wa ko le ka ko lua la nga sa o wa le finga ngalo sa wa ngong ya e o se fa ka po ni so ai no la ele nga la ma ko ka po ai ma nga fa lo lo saus ya as ku mai mali pe isi o ai ngo ko ya fa lava o el ka ma ko lewa kasi el fa ka o ka ko ia fa nga mo ka ko mo wil so lo ma fa ka alo ya maku si voloma fa ka pa ia le ko i vale kal ko fos ka fe ne ai ya fa la va o kupe mai manga ko foi la ma ku na fkala nga le va o le we a makambea ya pa pe na po se longa la isabo e ma ko ki le kawanga upe ma ko ki finga u ka au ma la so e fa mo mo la we ma ku a me se la u kala nga ku li lo wa ama ma ku ya i ka ko la fa ni ya pa ka se ni si o ka si fongu e fa pe nga lu ka ko va ngo ka ko te fe alo lo e nga kala ka ni o sola ya si le amu mai a mo mai e mong o le nga so fu o si fi fo ko o la fa ni ko ko mbala ai ya nga fa pupule ka la lo li ya wa kuia ila fkalenga marko fa ya lo apu ya ku ngai mu yao i lo fingal o ai a ka se ka ya mala so ya fa nga mu fonga ka ko ngu ya la ka puai la nga sa mo mi fa lo lo di wa fosi volumo fa ka po ia ni ka o ko iba si o fonga fkalenga ya su fa la ka puai fu sa va no wiari lo fa ka po ia alo al kai sa va no mako ka kongunga ni kaya e ne se kia foi ka ku si valoma fa ka malu ka kaya aisha ola o ka o ko lang kong pulanga foi pe o ngai e ni kaya e mo ngar fo fa ro ko ngoma ko e sa ai ngai ro ka pe ngai yo aso fa pe ngai a pau ale le me ka ko wa le va ka puia ma le va fa lo e ko iba o inga ma wairu ka ku farfang i de so i de ko fa umia fo se ba ku fa ka o la wa ka o ko lang ko u por ngi ka ya wa le su yer fo ka lenga ya su fa o ma ko va pele kuliro ele o se fa akal ma ku kal mo a nga ngo ma ku ku fa ma lo fi ya wa le so ngo fa pele se ka o fio ni wa la ma ku ka po i mo le nga fa ro la fois ko te skalai de so la nga o lo so i fua o la wa e skalai foi e fesidi ya muri mai ya mo mai
ka ua i ole upu lea ma ko kan ko unga ma fa rolo ma uia la unga ma uia kalenga le so ya o puale ko ke kala e le ya si se ki el balu kai kai ao o por si valo mal fa ka ko mo fio aga mala fa o pu ko ngia ko ngi mai ai sai dia nga me maia ia mawal ko a marie me fide mo ngo fo se mu ma se ainga ale nei kai se ngo ia e me falo fangi ko ainga pina ngi ka ao ia ma lo fa kai o ngo fa o fia ngo va ko o ka o fie ngi apu le mai al ka ko si valo ma fa ka o fa pe se ke fa kai o ko ka o fi mai le si sa foku i le launga le lumba le o la aru le launga ya le mesile o ke ko ngo pe sa o ngi o por ke ko ngo ele so mai ya ma muia la unga a trai ngi wa ya malo le pale ia me ko inga ma ko e fa pe ngale fa so al ka ko ngo di ya al ke ka o ke ya o pu ma ke mala o ia ga wala ngia ka pu ka nge ya o pu amasangi kulonga ia le lang ile ka fa kuloinga gi langi ka ya o nge di o langi ga masangi lo ko ainga o le o masangi ka ko la fa fa mai o ko paulo mo ko nga fa ko fu e fai mai o le mal malama ngu ia mo ka pu mo sa o langi ga o ma ko iwa langi o kuia anga kamare langi. Ao se langi se kasi. Ia kau ko mai e kapua kai ngei. Se kamu fai se kako upo walanga. Le wo su fongol kamalo lea. O le fai a vakulau. Aku kou fai se siku. Ia e langa o le fai a vasa mo i sa fai sa foko. Kene le fai a le umwanga sa foko. Io ngala nga o mai ge ya o le o mai o me ale mako roku nga mai ele so sangi sa fo ko ya pakolo na sa ro nge ya fala la lo ngalima ile ya se le ko o ko ke pala ai ele me nga le sa fa pakolo o le upu nga fa ele mako ma ga la upu ai le umi fo o le mako ele i se a upu le mako roku ya le fa kulo ia le langi le pa ia o ko ai nga le fa fo mai pa o le ku mai le ku le na fa inga o le pe per pa o se mai ka ku fi lo ai kai ku la nga le so ya o so lu fa o le ngoa nga fa ngoa e lo ko ai nga ko fa ya ai la o mai ma le mana o le fa ya nga lo ko ai nga le fa fo mai lo ko pa lo le e sala le mo foi kulanga fa pe ke lo giso aiga a fa mai le upo le go o au nga luega e muli mai ya oi a fa mai le upo le vale o e ai o fua e fa pe gale e kulanga le so fonga nge o upo nga ko ngi ai fa pe ai e lo nga ango ke le ya le mo kula mai le so o so le so fa o Paulo ya makerika o kere ya era ku makerika ku e foi si skamba imbe ka fo makerika ya ga malo le me savoi pesa o pese ya o le la wa ro nge ya le wo fai de ka kua le la wo le aso le bala a le ku le wo ma ku fa ku wa ku la ni a so puse la ya ko fo ilagi fingao ma aga ya la vea ya le ngai magi gol ka ko ngofo chmoi ko fo falashi yo ainga ko shere muega ya bela le ya le o makaku fakashi ngai ka o bala ya pa wale ngaga ka ko ngu ya so fa pengai o le fa magalo ma le fa magaloa o le aunga nga ia malama ka ko ngo o nga usufongo se makai po se ku malo se kasi ko e alu le mele o le ingore ale o le la aunga go o le fa magalonga ma le fa magaloa
o le ase ia vai ko ma ko le ma ko kire fai ko me fa magalo le o le lava ma ko kala ngo inga luenga sa fai le ngai foi makai ko ngor ka ko ai mai se ale ngai foi au roku ya sa ka la mo e me le ai foi me ai u ai o winga ga sa ka ko lo e nga sa war ka kai malonga so i fu malonga i lo go malonga ainga ai wila e ma ngalo a me o mai ka kua o le kaukua e ala mai lo kou ainga le ala kai mai o kou makua le ufue fa ya ku le makua e fai mai o kou e kau ave le kiu ke kau ave le a le o mafu ari ngai kai au le o wala au ya surfau sa nga paulo alo ki ngo sa mai e palasi ya le peka ya ga kou ainga e surfau le ala wa fa ki ngo ka ko ule so ya o le fa malunga nga ka ko ya surfau le foi la ka ya ko ngei ka ko wa ngofo e mo bole ko foi le nga fa kai e ai la o mai ya ma le mana ma lo ko wa nga sa fo sai ku ku kele mo ko langi ya ma lo fa yo le fa kai foi mo ka ka yo ko paulo ya e ko inga ko wa nga ka ku foi mo ka ko le va nga lu ka ko ya le mafukanga sa fakingo ke ya lewa ava ko malongo makupa para lewa su fa o ka ko mafukanga le so ya ele fa milos ka ko i se mo ngalo dia mo kia le ka le su fa yo lewa au ba ko le fa ko ngal ka ko leo vala au le ko so ka ko paulo a ko i le fa ko ai nga ko se le moega aku ko o savoi yo ainga foi e pia ngai era la ko fa ya la e so i fu le ngafa ku ya aga i kongo o pingao i savoi o me nga ya mala mai o ko la fa fo ga mai ka usia la ya ngai kasi la me sa o lo oso le me ba la ve i ko la ve o e talunga palalo ya pe o le nga ka ku ya le so alo fangia le ko le fai nga malanga ele ka ko se ma ko be kele nga luenga le sa fai su pa ko ngol ka ko ka e sia e fa pe ka ko mo ya ai u isi kai mi me algo ya ke la nga fa ko malo lo ka wala va ku ai ya aka fai ale aka fai ko e o ma sangi foi wa nu so fa o ma sangi u pu fa le rumoga e fai ko ala mo mai fa ko le ko fo le ala ku le mai kalo si e fa pegar ko ai nga o le mai ko ai nga me mo me ai ngu ngo la ia le mai me fa ngu a le vala o le ko ya su fa ya o se kanga ka nga ka ku ngu le fo ku le mai ya lo ma fa nga ya fa pegar o nga alo fa ngia ka ku ngu le fo ku ale ko si a makirika ya fa pegar o pu le ku le ba lo fa ya mo pere lo kele alo fangia le ko fai nga malanga su pau ya uni masao le fai nga malanga ya moso ngo faga le malolo ka usini o e ka ko ya wa o su pau sa lo ku su fiku sa lo ku su fiku su pau ai sa wa ngai malo ya makirika ya ai wilia ya la o malo au mai le ko la wala fa kingo me o ma ya wa ga ngo fo me vor ko ai ga ko ke vor ko ai ga le fai poi po ga fa po dubi ya wile e le ngi me ga fa ya ko la ngor ga ko mo ka ngo ya lo for ga ko mo ya a lo fa ya umi ma ya ole umi le ola ai ga ko ola fa kai fo o le si me ma ko fa ya ko me fo le fo ko ese le mario lo va ko ai ga le po ko ke ko ya lo va ga ke le va ya ku ya ma ke le o mai ka fa ga le fa pa ko ma o le mai ka wa ko ga ko ya lo ko ai ga le a ke va ko ka lo va ga le o fo mai lo ko ai ga ko le lo ko ese le mario le ye pe wa fa ga ke lo va ga pa ko su ai o lo ko ai ga fa sang ko le ko mai lo va ya gi la ma ga ia nga kasi nga ayo le so o le nga o le sunga fongo ya su fa ya o fai mala awa nga o ma wo se si me fo lo ko ai nga o mai fa ko ai nga o mala ma ku sa si ri er ka ko ya la si da ko nga le a ko ai ya ala fa le ko ya no mo quiero na o fa la
la fa magalo ia le u fa merka ku fa magalo si u le ka ku fa magalo ile ka ufisale go so ka ofi ile fia vai kupe le fia vai konga le fia so se mea pa wale mea o le o aku te finga galo le o kala go aku ka ku alge foi makai ja fai de go wala au le ko ale ka kala ngaruenga ya alo tol fau ai fai ma onga ya o ko e wala mai o ko ko so fai gale o ga fa pele alo le upo kulilo le kala al ka ko fa ma galo ya su fa no fai le ko le fenga malanga su fa mo so mo fa le malo ko singo ile lo langi a ko ya fa pe foi fa mudi le ko si me le ko fa ya ma se foi le malo so lo ko ai ko Paulo magafa foi fai mai ya walinga ya so mal wala ule ko ya wasaka ko muri ka ko fa ma venga ya sul fa ya maguia la foi nga malanga ma ngalo o ye ka ko mo lo fangia le ko ya mala o foi nga malanga ka poi ka ko mo maguia ya ai malo lo mwenga ai ya ka ko a le ala fa o mak se makukala a waso fa pengai ya mala mai ka ko ma ko Paulo ma ko ngafa a usu fongo le makai e fai le meka o le ula makale go e se langu pe ma o ki le makai e le se me fai a le go o fa vai ga le go le a usu fongo le makai e fai foi le sao le makai o le sao ga ma ko kasi i le makai le wa o lo uso a makai ko ngo o le fa ma vai ga le ka ko ya le pe nga ma ko ba le ma ko kala ma wo se ngo fuanga o le ka ko uso ya su fau i le malo le langi ya ma wo fo che la unga lo ko ainga ba o lo ma fa wala fa fe ngai le so ya wala uso nga fogo le nga ya su fau ati ko ko lo ko ainga sa fo sai le le ma ko malo lo aku le a maguia ka ko kaya ma le aso vai ko kaimbel ka ko ma ya che fa ma ko upu ya o ma ko muriela ya che ka ko filo ile so sale lo ku kaya ya maguia ke kaya no ma fai ka le fa lo ya wolele ya ole be alofa ngai le ka ko mo le ula maka mo le kele ngai asu fau e li mafi ya le vai kasi dua ko fa ave umai ave ko foi la ko mulai fa umai le ko fa le ko mai rumah ave umai lai ka ya ole ava ko wala se wala vave o ya piko rumo ko ai nga foi masui ya ole se me ko le foi no kuse marka ko miki ya ele o ko ngi masei a ku ngi le me o ka foi el ka ko wala fa nga mo ka ko so makai a su fa nga o ke a ku ko au maguia fai malanga su fa ya maguia o ai nga Paulo manga fasile langi ya maguia ka po inga ya le umenga Leo vai me falar não le ngaka fa kai leo fa ba ga lo ba su ko lo ba ya lo le ko vai pa kai ko pa ba lo ya so ba ko ba ko pa kai ko pa lo le ko ba ya kai ko ba ko le ya ko ba ya ko pa mai y lo ya ba ko ke pa la pa lo pa ye pa le ya pa rima o vai bon sa un mago kumule va manga boka la ngale como ngai toro
Alo Phạm Trách của có ý sẽ có điều. Pau, ulo wala mo nga yung may ako lo kanga takungu. Ay fala kala ka kung lewa mal fano alo fa salva ngo malis. Ufongal mau kalea, la galemo fon fon mal Paulo. Fa pelo se leo salva ngo ya. La fa incalio so singalang yo wale. Os fongo le flana su Paulo ko an ka futai. Se kuma lo fo la fionga ya fo mua nga o mai ka lai lon wenga. Ile konsidi so ba ko fa makalanga. Ya ai fa inkalma ko ba fionga ya mal kausi alita. Ya po la fionga fo ya pune fo fa joi fi ko mi fionga ya ale manga. Ya po la fionga fo ya leong ya waska nga ya mai fa pero se lo salva ngo. Asi me alo faka wa ale maoka. Fa inkalma ko ba fionga ya. E sai fo imale. Ma ko maftanga. Ya ama leo ndio mai tako ai malo afa kai mon kalenga kako nga ko fa ko nga ya malo long sa ele fo fa lu ko salva ngo fa ya mo studio mau kaya malanga nga fa lu alo mangya ka ko wasi basta ya fo lo ko koinga ya nga fo lo kere kai fa ku bolsa bali ka pulang orgei soko a Kalmawa, daw fayo mo pongo que sa malay. Alar kaya kulo o to uruay na ko. Alale mulak. Kani yung Kaya sa manalangin sa mga Kay la Rafael ko fa pinang failo na ko lea. Ang ben kalof kalenga. Malia ka ko ang sa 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 istikat. Nagawa ko na wali kay para blabe ha. Iya, iya, manggil ko ha. Iya. Malimay yung bang? Malimay. Iya, malimay. Mua ngai fa kulo. Lea. Aole ku mama sama ko kala. Mua ngo fa kulo yo ele sa. Langa kanga kamalonga fa sigumanga. Ole fangua malonga kapu a fagua. Kulo ngalava. O ke fia fa kulo fo il mau kalea. Ole mau ka wanga muas. Ole mau ka wanga muoli. Ole mau ka fia ile se mau nga faiva. Ya ilima le kau kalanga. Kulo ngalava. Fai mai le kala. Ngakuli lo mai le kupo fokunga mawea malanga au kau. Le au sanga kama la ulu malanga uso. Meko kangi vale malola kua fingi o singa. Waso sola mai male au.
Sau la usanga va yaku kama wala laka mai fo va. Fa pele ole ma vaenga me ko kangi vale. La ulu se uso masinga se o ko finge. O mai nga au male au. Ole ma vaenga le nga. A me ko kangi vale. Ai ole au liwa au. Fa au le au sanga. Ba yaku la ulu. Wa koe la laka mai foi le fuava. Fa peleo. La ulu. Ai se me wo fale kongu le mbanga. Pa fikai. Mawak. Pa fikai. Pa fikai ole. Wa mawaku lo kulai mai. Ya. Pa fikai. Ya. Pa fikai. Ya. La kam fayak. Telau lau. O ke mala malamali. La ngol kang mo foi nga. Ai mali wa ku fingau ke ngau kala ke ngakayala. Au ko ai ka ngu ya nga. Kala yu ma sao ma u ngu au sala. Pakeu. Ya, pakeu. Ya la kam fayak telau lau. Pak buku ngasih ai langi. Oleh itu. Kali konga kan oleh terus por konga ya kiki foi lalu oleh konga le moli kwai fa teu mele teus é fiel teus ya, merkibus. Mol yako el que kusi kasi la fekala. Ya. Ah. Sang merkofa. Koi Maria fa lu pengol muso. Ai o que lei foi lá o seu macangi.
Ma fa ku kila o lo va. Ile so o pe au. Ma le kafe o le ava. Au kele ia ea foi maungaloa. Ma kakala le ka afi kua lua ngai foi le aso le ainga sasa umangi. Ai au ke fanga e pu foi le vai fa malu le lilo maiava. Foi mai nga kofu ngalo ai le konga. Ai kofu ola Samoa. E mua nga u fa poi le lia fa la au kuvan. Ai o ke po foi le fala. Ma sa le aveo. E pei o fekalainga ia fala yo. Kulonga ia le langi. Ma le langi. Kulonga langi e iwa. Le ainga sakanga lo langi. Kulonga le langi e kasinga se fulu ai langi. A fio ai le kupu o le langi ma le langi. Kulonga lava. Kulonga le nga solo au. Kulonga le ngau o sa. Kulonga le kore kimbu. O leo wala ngia maunga mangu au sala. Wausu le fonga o le koiva. O le pua e a fioi e le pia ma le koiva. Pe foi le la kai o le makuanga kongi. Maupu ya ki oe o le uluai kumua. Kalofa ua wala au le kua. I le fionga ia fua mua. Pol fikalenga ia sulfau. O sa fa makua I kumbu. O le sili anga foi o le ngai kua le ainga. Ya, kako loko keli. Foi mai Paulo o lo woki o lo manguia le ngā. A lo wola o ya ke liso lenko e kule sa lenki a gek. Kako fia ua mala au le kua. Ya ai whako koe le ko kele o kako ngu ma le kako ainga. Pe kalai ku lilo le kai au le me kai ua le salamo. Fa mangalo. Ana ko fa. Ya. Ngai kele na waka la vea ele kuwa vai o mga. A le fia mai o São Paulo. Na kai kuwa ai ke le malu ai. Lenga le wa uma ngai fekalai o fingao. O le ulmoenga. Papele la kau mfai aku. Ya, vai se ko fa le ya lai. Ya, ko fa le ngai kur kai. Ya. Ya. O afu mua po sulfau. Sa ka uma fai ko finga ki a kongo rei ka le sia. Enga ngau foi il fe au kala le lei. Melea fa malulu waku ka ko ainga. Se eu liliu mo angele. Ile ku vai el kala le lei. Ya le su vai la fa ngal wen. Ya ngau ko foi ya ku le. Mal fa lo. Ya. La fionga pa kele la faele ke vanga. O kamar makanga alwenga. Al suye piko por puleanga Samoa pia. Yes, sir. Yeah. Yeah.
Mo lua fekala. Ya. Kele kako was kaulanga. Ele mafai o ngalo. Langa ole fi mai le fionga le mixka. Pa masingonga mai se foi fionga ki a Kongo. Malinge I ku le ainga. Ya la fionga pa kele. Yoang kaula papa. Lau ko falea. Moria ko el que kusi e Afrika la. La fionga Kongo. Tao fala de lei. Iki mango, lava mango, whakalunga, whakalai. E fia que kusi. Ya. Ola o que kusi e Afrika la. Mele ia ki ako. La o fionga ki a Kongo penkiko. Ele ngaka le fengainga. Al kako ngu. Al kai fongo le fainga luenga ki a Kongo. Al puleanga Samoa pia. Ya, al ko falea. O ia I malau ke ukusi Afrika la. Ala, le pisi ya. Ya. Lau sunga le, pa fengainga le kale sia me kis. Kau sim kanga luenga. O lau ko falea. Mori aku ke kusi Afrika la. Olha. Lau sunga le fa fengainga. E kalesia e fakasa. Yo lau ko falea. O ia I malau ke kusi Afrika la. Ya I o mai a fa fengainga al kakongu. Fa kai. Tai lava. Ole ia. Io ma vai ngana. E kele ma vaenga le kumu. Au ma vaenga e koi foi mai. O le ma vaenga ma kelika ma surufau po a fuamua I le so. Le ma vaenga I le koi foi mai. Ya. Ua sau ngia le fionga le limiskava pe foi ki a Kongo maringa ia inga. Le konga le ma vai ma kelika ma fangau. Mali ko fai a surufau po le fionga ia fuamua. Le ati ia lau I kolbanga. Ele me fai o le lima balon cirkai miei. Ele ko ira seba. Famanga longa. Mako fa malulu wak. Mako ke le loa. Pe sa fa pe I se kaukua a fuamua. Ile ngai kuar ka inga. Ole ile a fa ia se fa le kong. Ya. Pamangalo ya sulfau. A fuamua. Ole wo ko ku Yesu. Ya.
Ya. Kalau fai ka ko ainga. Wa pulo ko elele o nga fumua. Ole ia le ufi ai le. Abe al. Ai por. Que ya o por la una na ko. Que ya kala ga luenga nga. Abe kai. Kai faran. Ya. Ya. Masuk mat. O konga ia le mwenga. Kua ia lo koko le so wal va la o le kua ia fo mua po sulfau. Awal fa vesia. Malolo kalavea. Ya, oleh silaga. Malolo lang tua. Kai falalo. Ole la. Kai falalo. Ya. Oleh ya. Ya. Apa ya oleh asal silsilah. Ya apa oleh mamoi wafua ya usia kaulang. Oleh oleh iya dia. Ya. Okong ngai sepuluh. Ya ufia kule ia nga. Ya, le ufika ia. Ufia lagi. Oi. Ya, le sabi mega kokeng itu. Kau ngumi le di pingele. Ol kupe. Dah. Boleh ul. Dia lah berku. Ya. Fia ku. Fia ku. Dos. Ya. Oleh mako kupe. Por selengi langa laile kalar mako selauli masfur. Pauler selengi bomaua. Eluas fulwa fe kala. Ya. Ya. Foi muito. Ale kango walo ma gohet. Ala kani ke o. Ke o baya. Lalu apa lagi? Dan minus. Oh jadi ya beli ya fu amele Pele ye. Dia buka.
ai, lawa umal pizza, lawa mga walo pizza. Ya. Ole sosoangin nga wa mau kuak. Ya. Eu fikai le ya. Lele wa kufia makafunga. Oh, kamu ah. Kaya nga lele. Kat alo-alo. Ya. É sua que vai malu poenga. Leu moenga mangai kuor ka ko ainga. Ele foi ngo fia ele fio gal ming skama ki akongo male ainga lagi. Le ka poenga ka ko ngu. Al mele. Nga singa kai mi ase. Ya. Yoi. Fai se fa lo alo le ngu. Ya, kalau kusi oi na. Fa tai. Ya. Sao mai Philip. Mai no mai. O fai vai capoeira, o fai vai manguia. Pa kai ka kongu. O le au la ko capoeira. O mau lunga foi fa mo mo ngai ainga. O nga la ko capoeira ile so. Ya. Ya, o fa lo lea. Lea. Había la unidad como el de Paula. Ya. Or kuperna. Elua. Al malol nga. Wayai malau ko seleng elua fe kala. Kai le ngalele. Ale lava ko balau mai. Kai le lopa. La pol malayo. Ya. So, fair. Wah. Ya? Kamali. Oh, ile kwa kweli mai. Ah, yang kamali ka ko wainga. Ya. La foyo kamali ka ko wainga. Oh ya. Ya. É África lá. Kai falo. Kai alo-alo. Kai maau. Fale por lá. Kai le lopa. E ilo nga kapua ilo fale por. Ya. La foye o fale por. Kasi la África lá. Kai falo. Dani sim. Kai saya ngalele. Olha me. Malor ke. Olha me. Ya. La for la unga. E ele caiu fiele o maco wako la si lo sa ele vakeli. Ele cai. Ya. E mangako wa kufoi lo fe ngai maleaso. Ai mai se. Ya, o koi kai mi sulfau po afo moa. Ya. O le lafo leo la ko fa o lo ku le foi. Ya. Kai lava. Alo-alo. Ya. Ave lafo. E fiel. Kai le ngalele. Ya, a ver la como. No la por no. Ya. Ya. Olha como é. Ya, no cuala por. Pero que no. Ya. Oya imalo ku alaf. Kai. Ya, ya. Bo uma ku. Ko el konga. Ya. Masangir ka ko wa kungu ya sofa peguei. Langa ma ko kama o ko kei.
O le lafo le malai. Ya, o le lafo lea o le malai. Kai whaloalo. Kai whakamali. Koe lea. Ya. Kela kong. Ya. Ya. O le iei konga iei koe lela ku aku yo awe fai e lau fua. Kai whalalo. Langa o lele kai les. Kai le vea. Kua iei lau koko. Abi. Kiti mea ngau palongo ai me wo ba iai. Kai whaloalo. Kai keo, kai whakamali. Kai leanga le lei. Wale malo, e malu ai koe pia kaloa. Sao pala le lei. Lau moenga Ya. o le nganga o le so. Ia kafi mala le malanga a fo mua. O kalainga ia sulfau. O a foi koenga o le so. Ia nga le leile kua. Maua sau ngalo. Malau whau kaukanga walo kua i le foi. Kui makangiolo wale ngai kua o kako ainga. Lo mako leo le a foi. Danga i leo mea ia. Sa kau mawhai ai le mea sili. Ia e whawhikai i le kua i langa fōa i malanga whāsoa. Kako whelo i ai le so. Ia. O le kala lea mba le up. O le a foi le fionga le mingiska. Fionga ki a kongo marangai a inga. Ma le nganga whawhikai. Manguia le so. Fa malo le manga. O po fa ina ke fale. Ah. Eu malo le chama. Ah, o po fa lu la ya, le o ko fa le u le va ke ke. Ah, le o maka ngofo pe el moko ku le li fango. Ila fa kupu ma la fa la. Lenga e whakalai, kei mi wa whanga o le vea. Pe iang mako whalakalaku me whalansi. I ke lea kau whakalai pe hao mai maunga mangu au sala. A ka ngu mai nei maunga mangu au sala. Ke ngā uka ala, ngā kai ala. E whape ngā fo i tvei. I whango, oh. Ke o karu pau. I sa foku. E fa pe ngā fo ko mako ngā kaiala, o mako ngā kaala ko ngā kaiala. I ngā ni malai si ngau. E lala kai ai pa ia mawalunga wa sa e fa. Ya te gange pa ia mawalunga. Ni ai na sa balau. Lai na sa balau. Le ai mala malamba ye lo mo. Langa whainka o lau sunga ni rombai roa la singa ku whasinga. Le ka waranga. Nga e sau malau. Le iei pesika. Le vea. I leko e kau whakalai di aso ngei. A whai woko mai pola pui pui lo muek o langa kau singa lea. A waro ka wangi ngufu. Pekai. Ka lofa. Lele wakala koko. O le ngaka i lea al wha lalo ma wha kupu. E mamori aku le nganga al wha kai. O ga iei lalo mga. E iei si kai mi mako ke koe wha lalo kuai. E le whai ngo fie lo ko fio mai makala mai ao. E le mamai a lalo muenga. Ai mese ni ngai kuor ka ainga. Mamori aku le nganga wha kai. Kusa i lau wha kupu ma lau wha kamali. O ga mako wha pere la vea. Ya kako o ia le fa pe. Skai mi kako ferai. Ya o le nganga ma le nganga fa lolo. Ya. Sai mai. Kai koi. O fai ngai ku ka ai. La fa pe nga ma fai. La mai ko ken no por ia le ma fa la. Yo le ala foi le.
Kau mai so wo. Kai. Kau wali fomo. Sa fa na ko ngi mo fa sa ko le sa fo. Di fa fa fo pa ia. Ya, ale ko fu fa le. Fa pele sa ma ku kala. Ole kula ingu mo fo le mo. Leo mai asa inga ka pa mo kai lo loko kai lo basa lo. Loko ko. La ga loko ko fa mai mau la ku. Loko ko lo basa lo. E ai mo ma ku lo ai bang. Le wa ku la ina so. O fa pele o la fa lo de. O fa ma lo fa kai. Ka ga lo fa ngele ko. O fa ku ma ku lo ku fa lo. Le fa o sil yo ai ga lua. Ya ka nga su fa ma le ku o malai. Wa lo fa lo nge yes. Ya ma ko so ku le mo ya de so. Kai malo kalai. Ya kan kurunga. Me ai fa penga fai. Ya. Ko ma kurunga le ya so la ku ka ko. Ya, o fai ko nga le la kalai. Ya la kala. Hai. Oh ya yo lo. Ayo lo ku ai sa sai. Ma kai le nge yes. Iyo le luanga. Kai mo le. Ngolo ka ko mu. Leo mbau aku malangi. Leo fa lo meso ku ko lo meso ku wala malo. Malo kala ile so. Una pelo sa ma ko kala o la o ma ko la wala. Ya, mamia lo ko ne ya mamia lo ko ai. Ya ma ko sa ko le la ko fa lo. Ko mamia ko ka ko Paulo. Wa. Ni mai le ya ya mamia le so. Ya. Kai ya. Ka gogo. Ye. Ini kau pakai ka ni mo ka kai pa wala nga ma walu ga lo ko ka po ina ka le ko ka po ina ke le mo su ko ka kai awan ba mo su sen mo le ko ina nga no pakai ya ya va como ni me se habla kai la mo ko me ai Ya. Mapakula le boca, o le la abakula ko ka maskara. Mala ka falar. O le sefulu man falaro. Sefulu ayam. Ya mai irma ko komio a. Ya. Apulai. Kalau ayah kalau nggak sama itu kok beliau bayar. Lewat waktu makan ayam. Ya, wai maru. Dewa kai. Ayo. Ka maskara. Apa dia?
Tua
Paso, mi
Ya, selalu lera kapro sai. Mani makarot. Bayar rokok. Ya.
ai manuia o oi. A manuia e whātua au ai whātua o au nei o le toi tū ma le ola o le whātua tua mai I a te au e le oti lava ia tangata o lau mawhoi e whātua tua I a te au e le iloa I lātou le oti o le alii o lau leo leo mā moe o ia e le aise mea o te mativai na te taitai a te au tawhatafa o vai tawhere mu na te whaafosia mai lo uangang amu ia e uaoti o ileri ina ia lātou malolo ia lātou ngā ruenga ki ngā a wafo I o lātou ngā ruenga ki ngā e muri mai I a te I lātou. O le vi inga I tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Pe I o lona vi inga e saile amatanga, whapea fo I ona po nei, ma so mai le whawawau lava. Amen. Si tātou langi se vi inga o le atua. ala fai te toa o lo maru maru. Ma tau te uru fale mai ai, e vivii ma tāpua i a te oe. O lea ua mapu mai le sao lo mātou ta mā, o lau au auna,
ta lainga ia suru fau a fo mua pau. A wale sao ni atu mo le tau langa pa ia o le misa. Mātou te talo, ia e wha maise ma wha mawhana whana i le tina ma le no whaalo, pa ia o ainga na lua. Tu te tele mai tu taulangi. Wo mai masani. O e na sau sema wale lau wala au pa ia i le tamanei. Mātou te talo i lau o fio, sa unio mātou loto mo mātou tangata taito tasi. A wale mātou tāpengatu le tāulanga tu tasi, le tāulanga na osi e keriso. A wale manuia o tangata uma. E ala ilo suafa Yesu le li ma le whaola, whaavavau lava. Amene. Ala lai lalo le whaapotonga, o le taimi nei o a tātou mori mau. Ia o na muri ane lea, wha ngā solo mai tātou whaiteu ma vale alofa mo le tamanei ma le nganga whaaloalo, mori mau i le awa noa ua maua. God is good. God is good. All the time. And leila tua. Taimi uma. Patalo fatu pa ia man mamalu. Pa penan fot poto mai. Le ne yaso. Moni mawina foi. Le aso whapitsua ma si o matua sa mapeleina. Ia afua mua tau taisu whau paulo. Afua mua la whaele. Ia. Nei tau whasilingia po ailo nei tangata. Ia o au. O lusi afua mua. O le lona solo whanau su whau makarita. Mawau, ia o le pele lea se o matu tama. Ia, lano te manu le taimi. Ai, peona, lau sila fia fo e, sa wha penan whamtatale ina tu fo e usom nai tuangane. Se o matu tama i ona winga tau sa fia. O ia sangata fia i taimi uma. O ia sangata tumu le alofa. O ia sangata loto maumalalo. Ia, nao sina whamatalanga pu'upu lava e le mama whatanga masi o mātou tama. Se o tama, e ese o ia sangata e ese le mimita. Pe ona sila fio se o tama le na malo le Golden Star. Pe ala o au le e pe ave alfa mo mo se o matu tama. E ave au tau banga pese. Nea sa wha pena ona wai aso e Star Search. Ti ngalo musu. O te re mana awai. O te fefe. E wha mai. O te mansuaina lava na tala. Me se ai ai lo loko. Ko lo loko e pero kama. Awe ke pala ai. Ia pe ona winga ia tau. E se whangalunga tā. Ia te au. A waso se teimi lava. It always it's a mawhai lava ngai e push mātou e o e perform, o e pepese.
Whai loa toi fwoi tāleni o sio mātou ai, le ngata o tāleni o te pito o mātou tamā. Ia o tāleni fwoi pito o sio mātou tina. Ia, nei umisa o whamitalanga. Ai, o le au sotus mā pese, e wha o mani mā muli mau, nāna te manu le taimi. Whamamole asu whau, look for me. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenue, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I've realized when you are around, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I've realized when you are around, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. Whaftai lava, ia lava ni yes.
Whaftai mo le awa noa tuina mai whai atu ai se boli mau. Whatau le uso. Iasu whau. Afua mua Paulo. Afua mua la whaele. Ia o lo wingoa o Peletisala afua mua la whaele. O le wii tō tōru mātou sa tau siele. E tabā ia afua mua Paulo la whaele. Whapea ia pai fōa afua mua la whaele. O le tuputupu ai te tono le mātou a inga e iwinga o le uso nei. E whamawalunga ia le mātou tama. Baia i lona taimi lea o onga. Na i taimi sa whama mulu ai le uso e alu lea onga. Ia la e whapelto ina lai alu lea onga ia olo. Ia na whailesi au wala to ina lea alu loe momori i lea onga. La sa onga i utai ia le isa. Ia ele i whapea ia le to ina lai alu lea onga le iad. Ia nei ua ina ave to ina ma wha onga i lea onga i lalovaya i lea safitu. Whai ua i loa i kōsena. Al wha moe moenga le to ina, ona le to ina e le lei tele lana accounting ma le bookkeeping. Ia pe o mata upu ia sa tau ma whai al to ina e unga i eile li le ina ua i umanmanu ia lana unga. Pe o le whae ea lea le mato a inga le taibi lea. Wha moe moe i eile to ina i lona awai mai. Ia i wha mawalunga ia lal to ina i tūlanga sa au i lunga le li nei lona onga. Mai na tōwhia i o ia wa i se tasi o lofanga sa whauai whale i utai uruloa. Ia ma sa fia lawal to ina i taibi lea ma whae ina o le li nei. Ia o se tala pupu le nā e le mātou mawhitanga o le uso nei. Fia awa le mātou tinae le leile leo. Ia au sila fia o le mātou a inga. O le highest soprano lea i so se mea a le lotu sa iai. Ia o le nā pei mafua mai e isa a o ina ia e whengta o mātou mātua fo sa whaile latou wha ili vai taibia. Ia pe ala o latou o lo tamā o a fu bua o i leone. Ia o ale pati le penina tia whau. Ia o aput pale. Ia o le wha ili lea sa iai i la vai taim. Ia whaftai o e inisi o whanau o whaina pasi ele tālen. Ia o lo anga iai. Ai pau leo sa umoli mau i le maa ua mawhitanga ma le uso. Ma whana fo i le maa ua mawhitanga. O le taibi nei. O la o uso ina se pese tau maa vai ai ma lo uso. Ia. Whai lea ma se wai la au au ngā fo ia i mātou maua le mawhitia lotu. O na watu uai fo i le uso le mātou mawhitanga. Now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I live a life of fool. I travel rich
and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I blend each other course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there was times, I'm sure you knew, when I bit off more than I chew. But through it all, when there was doubt, I laid it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I laughed and cried. I had my fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. No, oh no, not me. I did it my way. For what is a man, what he has got, if not himself, then he has not hard to say the things he truly feels, and not the words of one who nears. The record shows I took the close and did it my Yes, it was my way. Whaftai molo wa manoa. Molimau a formua sulfau. E watafia saina le samiuli. Masami loloto. Ai ua whaingata. Awa o lele wata oto le wa aloa. Ia lititai. Whai mai fo i angingili ifo le wa aloa. Ona pi iama lea ma pi ioa. Ma o tu lolo. Ona sopoloa lea o le waa o anganga. Ta le lava ai. Pula pula ma le ma ngangana. Ina ua emo le laulangi. Ona ua sengia atu le mauli. Ona ua sola whasursulu le mana mea. O te mua i whatulou. Pe o upu le mai moanga.
Ale alo ali I le fio le o tātou ali I whaola I lona nofo ali. I le tapena a kuro, a fio lau a fionga taitai o sauninga, le paia o le itua inga sā, susunga I whawhiangainga, ti a kono mo la tau whaletua. O paia whale malo, le a fio lau a fionga le minista o whamsinonga, lau tau wha a pulu fesola I tusi upu tuinga mala, ma le whaletua, ma le paia o le au fia ua poto nei. O te whata alofa mwhawhelo ai fo I le tina loto whawawau ia makelita, ma nofo alo. Si o tātou a inga atoa, ai me se fo I so la tau paolo tātou te malu ai. A muli, o na whetalai leo se isi, e anga tonu ailo o tau pa ia sau ngata. Manatu, ua maumali e atu nisi o futia mamalama. Sa tātou wha mamalu, mauia le vai aso sa sili. A mata, I le malanga wha atupu alo tātou walii, I le aayo Yerusalema. Mulmuli ane, o lona malmalo a le tunga I liwe, lona maliu wha lava awil sa taru, ai to tu manu malo mai, I le tuunga mau, ina ua mawai aso e tolu. O le fuata walunga lea o lana ngaluenga whaola na au mai ai o ia I le nei lalangi. O se tae au whai taulia I lo tātou wola whaake wisiano. Tan le tonu, ana le ai le nā tae au, e le ai fo I le nei aso. Ma e vi ia mpaptai ai lo tātou matai sili, ona o lana ngaluenga tongiola mo oe maa. Ave ai le nei avanoa, e tau whailo ai le whongatia I lok tangata. Whatasi mo ua lo whaanga mo li pō. Mo le atali ia a wha mua. Sul whau paulo la whaele. O a o a wha mua mai ava Felice. A inga sa a wha mua. Sua a wha mua mai lo mātou a inga tamā. Ai mai ava mai lo mātou a inga tina. A inga sa pule sa fotulava. O au foi o tangata matua o le a inga ta mama tina e peo na taua. Toa se fulutasi le whanau ala whaele mkasileta. E matua lava le tamao afo o mua sulufau. Sa iai ma le la whanau whai e toa lua ma waai le toa se fulu matolu. Wa mali liu uma lava toe lava wa. O loo wa umaui New Zealand. Ona wale ato atoa al mahalosi. Wale mawhai ai o na awai. Hele nei aso I Samoa. Ato nue moni mause isi o usom tua whawhine. Ile la tau maftanga whanau. A vea le nei awanoa. E whamai se atua I a te oele tinama kelita. Mal whanau, tātou loto tele, o loto I fua le atua, tā whimalat whainga malanga a fo mua Paulo. Maua sona no whaanga I le maota, ua mae o na saunia mo tātou malama. A wā o ia lava sa afi, e tele mea e no whaai I le maota o lo tamā, ana le ai, ua o walu e sa auni se no whaanga mo o tau. Manuia lau malanga, a fo mua, mana tua pe oe. Manuia sauninga, soifua, a fo mua, mai ava Felice, la whaele. Lo a inga sa a fo mua, lo a inga sa pule. Le a inga sa a pulu fesolai. Le tinai a pae foa. Whawhtai lava.
Ma se pate vi ai le tua. Au te whawhtai, e la wawhionga pātele, po la wawhionga ki a kongo moro o apangoa. Ia o ke kula ia i le awa ma le whalo alo, ma sot kuinga pa ia ngei kai au maa walunga. Pa ia i le au whainga wenga kofi a le atua, i so se whatu whaitaulanga, ai mese le wasenga o pātele, ia pele ma malu ti a kono, ia ai mese o ai ngandua, o te whatalofa tuai le pa ia maa walunga e. Nei vaenga le aso, ia wato e sauninga le awhionga, ia fōmua, ia po le wtalainga ia surifau, ia po le wtalainga ia tautai. Sao le manatu e whai au masui o le mato wainga. O lo ia ita maa o le mato wainga e anga tonu wali nei aso. A wāl pa ia inga lua. Ai, o te whatalofa atu foi pa ia maa walunga i lo ainga i sa fotu. Ia ai mese lava ua le taula ua ai nei tae au i le awhionga ia fōmua po le awhionga ia seve o le sa o lo tō ainga o ia le lava le mamaftanga le awhionga ia seve ia atonu o le pau mai o le atoa le malosi o le tino ia whaio e whafong mai ia u te whatalofa atu i la awhionga seve o a fōmua ia mese lo tātou ainga i sa fotu ia mese fo lo tātou ainga le ulu nei i le tina ia Margarita ma hapea le alum whanau ia whapea fo i lo ainga i whale asiu ia ainga ma le wharetot ai au te iloa o tosi 4 minute le toe ma le lia la nisi o mori mau o la fou mai o le au whau mare tātou taimi o le manu le taimi o te furu tātou lotu ia e bea ia le nei taimi whai au masui le ainga tina ia e whai sina muri mau pupu o le whitalainga ia surifau po le whitalainga ia tautai e o utoi manatua nei ar pese le sa malo ai tautai le luafe ma le lima ia le taimi whai o avea ia mawhitu aulo ia o langona o suri o le tino tangata whai taleni tangata e mau oa le pese, e mau oa le ngangana, ia e whaatino ai se tā leni ale atua wa avea ia surifau, melea, whaafitai tele a surifau, e uiana o le sau e asi o e tele o taimi, pe ona sau noa pā tele tausanga le sau, ia e whaamale atu, surifau, o le sau le ono tausanga le asi oe, a le o sau e asi oe ngora la e alu i lunga lang, o mana tā pena i le atua, no tātou no fuanga, ia wale anga iatu le malo le tua al nei vai ngale as sud faus tangata saulan tautala tono mata wainga tangata fia lot tau sa fia nei tangata esa ona winga atal no sud fau ele fai sud fauni tala o ses ai tal no ai or fa fia le mato wainga ma fa malo siau e o ia na le matai sud fau le mato wainga ya lo ia itale ni ale tua ma stanga te fisili ai to fa ma fa to tanga fisili ai ma to nei la ai ti mai sud fau ia le tau beno le mato wainga mele fa tai tele sud fau Whaftailo alofa whamaoni, ia mātou o usolaiti, a mese i o tu whawhine mo tu ngane, malanga mai a walo waso mo lo whamoe moe. Ia, tele taleni, tele le angao nes, tangato surfau ia tia. Ina o tu lai mai tofi ma whamalo si au ia tia au. Al mele whawhitai tele a surfau, ele ngalo au tu alalo ma apopo inga, ia o le awa, tau ai manur fa moi moi o le nganga maulunga ia tatou fa moi moi le tua ia tafi mala lau fainga mlanga pe ia upo e masani ai le fainga venga ele fa babau ai ili tunga maulea e taimi malasa to e fio mai lo tatou ari fa ola ia e to e fa tu la fa na ila me tonu i lumo le tua ia fa malulu atu tatou ainga
ai ngalua man mamalu nei fala putonga e mese tina fa no no ya Margarita ya tatou tulu mo le tua ele se mfaio na amo ina o tinga na o le tua e mfaio na sosani ya tina ya wale to se fafta ile wa yo ya ele yo ya mistao me nei lo no winga e pelo fota fa e maliu lo tolu lo no yo bate o fa ta ser termina ya e fa fita yo le te va ai te telo to tele tina Margarita me le mo tangata ma foto ele tua ya fa penao na mo lo tele ya fa fita ya ne yas o vai atu ya ma to tene le na siva ne se fo wala o vai ya o ne nason ma na yo lo la e ya me le fa fita ya fa yo ma su yo tatu vai nga sa foto ya mal pa ma o lunga la ve ma le tu ya o se tala pupule wala ta fo ya tatu missa le te fo o tangia ka ko el patele ya ona manu ele su finaro ses ya fa fita tele le fionga le kia kono ya me se la fionga ya patele ma la fionga albenga ya mo la no la inga o mato tina ya manu ya tele le ya so ma fa mo fa fita Mori whaftai tele le pai o ainga na lua. Usai ma mori mau mātango fia o le nei tai au, kai lau fionga le li whai pule. Sa unuanga mātango fie, ia utau rungai mori mau o le ainga. Ai o le mori mau whaale nganga le nei o le soifua au auna o le whtalainga ia sulfau a fomua Paulo la Faeli. Lima nei tau sanga le mafutanga ma to whai asu whau o te tau nuu mai nei le lua wa mata o na whata o to lia sul whau mai o le tino wa mata o na le mawhai o na toi tu ilunga wa ta oto ave ai mai ale le lua se yo o mai ai le tai au nei pa pe na lava ona fa au le ngase o sulfau o sulfau o se tangata anga malie o se tangata tau fia o sulfau o se tangata tua o se tangata anga malufo e fia lava sulfau pe ao ina fio atu Yesu sa kalameta o le komnio. Au ao le aia ma futa ilo nari. Pai mai ale maua sulfau ia o mea umalama o ale ali ia. Mai ao fo il tangata o na wha moe i le ali. Au ao ia e afu ai manuia ma mea umalama. Ao foi na siva sulfau. O se tangata e siva mali e tele. E isi asu sae fai e matou tau langa pa ia o le misa. Usu pese e lau fai pese. A e siva sulfau. E fiu ma ke lita manga na i teine tau fiofi i lalo sulfau. E le ma fai o na nofo i lalo le tamaloa. E tu lava ilunga ma pese ma siva. O le tangata e tau fia i le li. Ioi, o le tangata e fia lava ia i le atua. E le aise mea e ita aipe e tō tā mai ai sulfau se tasi. Ai maua e ia le loto mau lalo ma le anga malu. Ma le whātua tua i le atua. O te ioe foi matali tonu. Wa ia ao le atua le anganga o sulfau. Ua o lea sa whapenao na whaialo na whingangalo. Le sa soifua maola e au na ma tautua i a te ia. E ala i ona tiute ma whaiwa wha matai, whaiwa wha tamā.
sa tau si ai le whanau le ainga ia e maisi o le tau tua i le nuu ma le tala le leia le atua. Ia, ma kerita ma le whanau tau loto te tele. Tu usuru whau e alu e pese i lunga i le atua. E langivi inga o le atua whatasi ma le au paia. Ai pe pese tātou i lalo nei. Whau au pea le ngā luenga suru whau o le tautua i le atua ma lona whingangalo. Whamluia le atua i paia o a inga nalua tu te tele mai tu taulangi. Whamluia foi le atua i le au whiau potu potu. O ia le au whai ngā luenga o whatasi mai. A ngalilei le atua i lautou soifua ngā lulue. Manuia le tātou alo atu taulanga paia le misa. Manuia foi lava singa ma toenga o le nei aso. O le viinga le tamā ma le alo ma le nganga paia. O le viinga le tamā ma le alo ma le nganga paia. O le viinga le tamā ma le alo ma le nganga paia. I le suafa o le tamā ma le alo ma le nganga paia.
E mo mua ngau whapoi lilia whalu whasao kupu ngai le malaya le wawau. A wale langi, male langi lea. Kulonga, e paia kele man mamalu maulunga, wa fio poko e kongo le ngai malu katoliko, le paselika o sangata ana paia. A fio mai, e o fio ngai o staulanga, na o fionga patele te vanga, sila faele te vanga, te ngata o le pule o le matanga luenga.
o lau fionga foi o le sui e piko pō lo tātou puleanga. Fio mai patele Ioane Papali, ia fio mai lau fionga patele Lui Tovia, fio mai lau fionga Tia Kono, Pentito Malifaltua, haftai tele mo le whaaloalo o tō, o te taita iari nei taulanga pa i o le misa, mo le anganga o le uso i asu Fau Paulo. A fifio mai le au whainga luenga tutofi a le atua. Wha whengainga mo whalitua, whata whai taulanga e fia, tātou whatasi. A fifio mai a inga, o tau tū te tele mai tū taulangi. Paolo mangafa, ai tainane fo i wō mai masani. Whatalo whātu i tua whawhine, ma uso le whitalenga i asu whau. Tau peao mo mai, mamao mai atunu mamao, ona le vale vale rofa i le uso ma le tuangane, wa amia i le atua. Whawhiro i atu le tātou nuu, pa ia lava lea le ko iwa maripia, so ai malelangi malo tā malelangi, ia e ke ngange oe le tumua. Whawhiro i atu le ainga poto, lau whitalenga le mana ma le mana, ai laura mai ma lo tau ainga sa saitu i ta fuatai. Whamuri mai se whamtalanga, whawhiro ai whapitoa le tina, ma le tausi ama kalita, o le sa tausi ali, whitalenga i asu whau. Ai mai se foi no fualo, lo te whanu noa. O tātou ainga fsile whaile nei tai au, se tātou fusi whatasi la palapa o malo, tātou momoli la au i whangaa, tātou te momoli ai le tamā, le uso le tuangane, whetalainga i asu whau, a fua mua tautai Paulo, i le atua, i le langi, o lona ainga moni, o lona whasino manga tu mau, a fio matala au mai. Walangia nge mauta, walangia tupua mamalaifono, walangia tafuatai, walangia lavaleo le tupua maleala lo ala ta ia le fitalenga ia le mana male mana, ai laolo mai maloto ainga sa saitu. Walangia foi maunga manu au sala, awa o sifono le fitalenga ia su Fau Paulo, le langia lavaleo le fianga, o le to iwa malepia, so ai malelangi malo ta malelangi, ai tainane mamalu ia le muenga o le tumua. O toa nye le timu, o te whea le tau ofe, o ngaso soloao, i le paia o le tupua malelau ai. Liua le vai o sina futulua, o la ngia finao. Awa o tu malo le fionga ia fuamua, o maasai le langi, ngā solo au, ma le taape o papa, a wasa o wha, ma inga sau malau. Po ngiu ma le whasau, ma le whatalenga la vea, le ali o le tū. Ula ngia vai foa, a wā o se fono le whatalenga i atau tai. O le langi fulisia wā a inga o mawaenga. Ngā ua sa wā a inga sa tuala, ma sai le langi wā a inga tau langi. O le aso, wa malu maunu ma mau poepoe wa lele, fue fai mai Paulo mangafa, o mai masani. A wa al tangata malona ainga, o le tangata foi malona fasina manga. Fa mafna fana le atua, le tausi am makelita, le no fualo, a inga poto lo te fano noa. Kafi mala foi, le usunga fono a sulfau, wal tato nuu, e maisele kalesia maona ainga. Alo maia tātou amata le nei taulanga pa i o le misa, o le taulanga tutase Yesu mo le ola o le laulangi. I le suaful tamā, le alo, ma le anganga pa ia fatasi ne li mautou, e ngā o le atua, o sulfau, ia, na papatisoina, le suaful tamā, le alo, le nganga pa ia,
ia o le teminei la tātou toe whamanatu lona papitisonga sa soifua maolai o ia le whatutua ia ua vea fo ia mātali suli o le malo o le langi wala awa tue le pia ngā patele mo le sauninga. Ulele atela whakawhana mai a te tātou, ilo tātou kua maama. Na ia tātou whaia, whamawhana atu na te tātou, kua maua se tasi lava kua maa, whamawhana whananga, whamawhana whakaina ai tātou o le tua. O te tātou wina, tino maliu, Suru Paulo i le vai, whamanatu ai, lona papisonga, o whai mai ai a Apostolo Paulo, o tātou nei uma na papatisoina i a Keriso, papatisoina i tātou i lona manimu, ua te tana whatasi ai tātou ma ia i le papisonga i lona manimu. Ia tātou sāra vani i ola, toi fuataina, rei ona toi pātuina mai, o Keriso na ye wotu i le mamalu le atua, awa whai o whatasia i tātou i le whatusa i lona manimu, whapea fo i tātou i lona tuetu mai. Suru whau Paulo, lea solo whapisonga, tuina atu ai e nei e whaipae, o le whailonga o tofi ke msiani, na ia e ola ai se o langa whapaia ina mō le aringa. Ia whaofu oe le au anielu, la e o le tausamaanga, a le tamai māmoe i le mālo e whaarabau. Suru whau Paulo, le aso o lou papisonga o le tuina atuaile le malamalama i le tausinga o mātua ma mātua tausi, ma le polo inga ina ia susuru le nei malamalama i o wala i le nei seikuanga. Ia tai ala le malamalama o Keriso i lau whainga malama atu i le ola e te whaarabau. Turu whau Paulo, ia solo papisonga na e mana waina ai le sa uola. O le soifua o le tasitolu pa ia, ua whasoa mai o moe i le leio langa. Ia e mana waina pea le nā sa uola. Ia fio ama o le atua tasitolu pa ia i le mālo e wharewa. Tātou tangata vai, tātou tangata whau pērea na sala, mā kotona, i uku mā mioma. A veas, i tinao la inga, po tinao tausi asu whau, ma se fo niso le whanau, ia e tō tutuli, i le atua, na ia tafa lona whinengalo, wha maise lona whinengalo, i le ainga, a e voce se seo le whitalenga i asu whau, le wawhengai ma le ainga, le tina, ma le whanau, tato nul, tato ekalesia, alofa, whamangalo i atia, e ale le ia leo le malo.
Olofu mai ata tātou le atua leo na le mana uma, pamangara mai a tātou nsala, taitai tātou leo la e whaavavau. Ile mula lolangi, ngata ilo tolele, matut inyot matut se. Whafonga mai a mātou tālo sanga, ona le toi tuolo walo mai le oti, wa e foina mai ai mātou le wha atua tua, ia e wha malu sielo mātou wha moe moe, a wao suru whau paulo lo mātou so, o le awai o ia i lo nā toe tu. O la mātou o lenga le ne la atu lo mātou ali Yesu Keriso lo walo, ua soi foi a mapule fatasi maoe, ma le ngā pa ia, o le atua e tō atasi, mo le whawawau lava. Mai le tusi a Iopu. Iopu o lona mta upa siful ma le iwa. Pola fola mai le fai upu mua mua. Si il fola folanga il fai upu e tolu. Pa au le lua siful ma le fitu. Iopu o lona mta upa siful ma le iwa. Pola fola mai le fai upu mua mua.
Si il fai fola il fai upe lua skul mal tolu, pa awau le lua skul mal fitu. Ua o wiloa, o loo maliu le na te tongi o laina. Pa fonga o le a o fola ina. Una tali atu le o yo, ua whape atu. Ia tu sia lava wa u. Ia tu sia u ile tus. Ia tongi ina ile peni u amea, ma le pulu amea ile papa e whaavau. Awa ua o wiloa, o loo soifua le na te tongi o laina. O aso amuli foi, e tūlai mai o ia i lunga o le ele. E ui lava foi na wha umatia, le nei tino, pe ama vai atu lo pa u. Ai o te lo atu le atua, i lo tino. O te lo atu ia te ia, mo a ulap. E va ai atu foi o mata, ia te ia, ai le o se tas. Pe a le te ai, o mna o i tonu ia te a. O le upu, a le ali. O le polanga mai le tusi e whaalinga. Whaalinga na matau po e sukuru mai wha. Fola mai le whai upu se fulu, whaawau se fulu mai le tolu. Amu ia e ua oti, o e ua oti o i le alii. Ina ia la tau malolo ia la tau ngaluenga tinga. Awa foi o ala tonga luenga. E inu lava ia i le waina o le toa sa o le atua. Walilingi na atu e le suia i le ipu o lona toa sa. E puapuanga tia foi ia i le afi. Ma le teo i luma o le au angelu pa ia uma, o le tamai mamoe. O le asu fo i o lo la tau puapuanga, e aluae e whaavavau lava. La tau te le maua fo i se fi le mu i le au ma le po. O
e ua ifo i le manu fe'ai ma lona whaatangata. Ma se na te talia le whailonga o lona ingoa. O le mea le nei ua fia maua ai le ono sai o le au paia. O e ua tausi poloa inga le atua ma le whaatua i a Yesu. Na o whaalongo fo'i i le leo mai le langi, ua whaapea mai i a te au. Ia e tusi, amu ia e uoti o i le alii, e a mata i nei o na pō. O lea lava, ua whetalai mai ai le anganga, ina ia la tau malolo i a la tau ngaluenga tinga, a wā fo'i o a la tau ngaluenga, e muli muli i a te i la tau. O le upu a le alii. O mai a o kou, ua whaamanu ia ina e lok na mā. Pe a whaula ta riki o ruka ngata i lona na manu. Ma le au angea ruka ia uma whaakasu mai. Kuna ki e ai o ia lona nofu a ni na manu. E whaapotu putoi na fo i ona luma o nu umalawa. Ona tu ese ina leo i lātou ei. E pei o le leo mā moe, ona tu ese ina o mā moe ma oti. Ona tu ai lea ia o mā moe lo nei tūtau matau. A oti lo nei tūtau angawali. Ona whai atu ai lea o le tupu i eo i lo nei tūtau matau. O maia, o tau a wha manu ia inga e louta mā. Ia whai mo o tau tofi le mā lo, ua sāu nia mo o tau, talu o na wha wai ina le lalolangi. A wāna o fi ai, o na o tau a wane ai lea o mea o te ai ai. Na o fi ainu, o na o tau a wane ai lea o vai o te inu ai. Sa whai au mata ngata ese, o nou tau talia lewa. Na ou le lava lava, nou tau wha o fuina lewa. Na ou mai, o nou tau wasia sia mai ai lewa. Na ou le whale pui pui, o nou tau woane ai lea i ata. O na tali mai ai lea, i ate ia o ea mi o tonu o whapea mai. Lea li ie, o ana whea na mātou i lo ai oe, ua fia ai, ma mātou whawhanga ina oe. Po fia inu, ma mātou a wane e te inu ai.
O ana whea fo ina mātou I loa ai oe o tangata ese, ma mātou talia oe. Po le lava lava, ma mātou wha o fuina oe. O ana whea fo ina mātou I loa ai oe, ua mai. Po I le whare pui pui, ma mātou o atu ai I ate oe. O na tari atu ai lea o le tuku, e whape atu I ate I lātou, e moni, o te whai atu I ate au tou, wana whaia au tou le tas, o e au pito I titi o uso nei, o au lea o au tou whaia I ai. O na whai atu ai lea o ia I e I lona I tūtau anga vale, o au tou a whaafanoina, o ese atu ia I ate au le afi whaavavau, ua sau nia mo le ti Apollo, maana angeru. Wana o fia ai, ai tau te lei awane ni mea o te ai ai. Na o fia inu, tau te lei awane ni vai o te inu ai. Sa whai au matangata ese, ai lei tali au e o tau. Na o le lava lava, ai tau te lei wha o fuina. Na o mai, na au le whare pui pui foi, ai tau te lei asi e si au. Tari mai ai leo I la tau foi a te ia, ua wha pia mai. Leali ie, o ana whea mātou I loa ai oe o fia ai, pe fia inu, po se tangata ese, pe le lava lava, po mai, po le whale pui pui, ma mātou le au na atu I ate oe. Tali atu ai lea o ia I ate I lātou e whape atu. E moni au te whai atu I ate au tou, wana au tou le whaia I le tas, o e au pito I titi o I lātou nei, o au lea o au tau le whaia I ai. O na o atu ai leo I lātou nā, I le sala e whaavavau. A o ea mi o tonu, e o atu I le ola e whaavavau. O le tala le leia le li Amuia e oti o Ileri. Wa o lato ngā luenga le lei e muli mai ia I lātou. Tautonu e tana whenga I upu o a whionga pa I ale atua, tātou whanongalongo ia I nei tai au. I soifua ma leo langa sulufau, a fua mua tautai Paulo. O stangata e tofi maria alo na ia mawhauwhau. I le hangu ngea ni mea istangata. Ai, e wanga momo o fo ia ia le o le mea ua mau, e nai fia ia o ia. Mea ua mau alona malos, ia o le nā. Hai le istangata fo ngā le e nanau ni mea istangata. Tofi maria alo na mawhauwhau. O stangata fo I file mu, e le wha misa, e le wha tupu veves. Tā wai whionga le atua le nei tai au, amu ia e oti o I le ali. Sulfau, nā whengai o ia malona ngase, ia ono tausanga, e ama wasiasi mai ai I, me o lo ngalue ai solo, sa wape ai aso sau, kai lua vai aso sau. Ia ka kisawa ngofu kwasi ko inga wa. Ia akale whaku, malosu whau. Mai, pe kau pula mai folia. Hoi kakale leo lea, mai. Hoi padre, malo padre. Ia malo lava, oa mai oe. Ia le manguia. Ia ka kewa kwa ilo manguia a koko. Ia le afe talane, a le manguia. Ya, kalkalongoa pula dia. Ya pe ia lai e langona su fauia o tino le o kalfengai a. E pe o kemi vola le la walu ilo a. La fama vai la walu a fiafi la kango ko fo solo. Masanga o kango la kanga le kamka. Le la kupe a. Anga se ia ya. Ko wa ko malo. Mo sui pupul a.
Ia. Se fau, ia watu melea e whakawe whala au. Hui, whafkai padre. Ia pe ngā tating. Kake arua ka fia ro ka langonga. Waka whaia se melelei leis tangata. Mai se tangata ma. Ale mai I le vangalia mata yo. Sa o fia ai, sa o fia inu, sa o whalpui, sa o mai whale mai, sa o tō wasia. O mai la I lo tu tamatau, tō rio mamoe. Sa o fia ai, sa o fia inu, sa o le lavalava, sa le se me o te moe ai, sa o mai, sa o whale pui, le ai se o tō nāsia. Ia, o mai o kongai I le kuanga wale. Me o lo iai le tangi a we ma le lili vau o ni fo. Nga ngai e upu ia Yesu. O whaitonga leo le evangelia o le aso. O le whamatala mai e tātou. Le taimi muli. Le whamasinonga muli a le atua e le tangata. E whengo whio n tātou maua langi. Lala o wale tātou te maua le langi. Ala ofa alofa. Alofa tangata mai asias. Alofa tangata fi ai whawhanga. Alofa tangata fi inu whainu. Alofa tangata elese lavalava ave lavalava. I le whai mai Yesu o maila I e lo tu tamtau. Sul faula e whapenalo na winga. Tangata e lelei. Tangata foi le tali malo. E fia show, e fia fai mea sili. E pele a yangi me, le ingi kupe e mga o asu fofonga le. E ave me tangata. E mga le nganga le. E fai fai atu tala whengai upo le evangalia. Ia malanga asu fau. Amu ia e oti o le ali. O le alofa, o lo fatino pe le alofa. Ma su fawia wale toia nga yei upu e fai atu. Tātou nei, lea soi fua pea ma feola. Tauna au ngā yei le malanga su faw. Ta kua kingi ka kua inga sui. A mai, alu e siasi. A whalpui, alu e siasi. A fi ai, fafanga. Me ia, o pawa ia awala le whama Yesu. Ea, tātou te mawale tu tamatau. O le langi lea. Al tato le fati noa foi la le rofa lea. Mai a Yesu, o mai le tuanga vale. Lo iai tau whaitangi e we ma le lili vau nifo. Very simple. Simple la vale. E awala tatu te mawai le langi. O le alofa. Fatino le alofa, le uso atangata, lo maftia. Me la lea, ia, ta uale ne yaso mo tato uma. Ia, alusul fau, awai se fe au mo oe ma mai tato. Fa wawa le tato fai ngamalanga o le fa moe, fai ngamalanga o le fa tutua, le malo le langi. Upu foi la le. To ina leo yopule an tato falong longo yai. O te lo atu le atua, o te lo atu lo fa o la tanga, e ala i upuapua ngā. Mai wai whatu tua yupu. Mai, papala, lango ia, o te oeto e taifau, o na manua ma o na papala, ai wha mai ai yupu. Iai ma se, ko mumo yupu le tua. Pāwarantala, o te lo atu, lo whao la tanga, e ala i upuapua ngā, e ala i o mai, e ala i o papala. E ala le, wa leo ko yelang whangau, so solar whangau i yupu e kia, whangau mai. Ia, whafonga mai tātou mātua, mai tātou whanau. Nanga e le kupu isi a inga mea. Ma i rola tamā, ma i tina, ke iau whakanga kifa. Mai o ke laku ingi sila, a kia i le tamā ma i tina. Kurafo ina, awa le la wākausi. Nā lea whe mai pa ia iopu. Po alawa mea laurangi o lo whapena o na lui tauina i lo whatotua, e tu mau lo whatotua i le atua, wa o te iloa o puapuanga ia,
o te loa tuai lo whaola tanga. Ma ngai upu, fi afe kausanga taluai o soifua yopu, ali nei lava tātou te natu pēr i upu o le whato tua o ngata ni o yopu. Whai ma fi au mo oe ma au ma tātou uma. Nye whape nao na tātou whaia. Wā whawhitau leo langa, whawhitau li tono ainga, ia vea mea ia e lui tau ina ailo tātou whatu tua, ina ia tātou loatu lea tua i o tātou puapua ngā. Lui tau leo langa. Awa tātou te alo ese ai, awa tātou te lalafi mai, tō tu ngā leo langa ni nei. Nyanga le whaingo fia ia Yesu sa ilinga o le whaolatanga. Si sila e koruse lale, se mea matango fia ia o tō. Le atua tangata e ala ia Yesu. O le atua lawa ia, lona lua o personal tastol pa ia a si sila ia. I sila ia mea tato whaia wa yaso atu e lua i tua. E aswalele de maliu ai, pōpua ngai lunga koruse, sasa, feanu, tiki aku, pō atu, whai ei tala tangata, tauruemu. Aia, amo al koruse o leri. Pa u whaatolu, to e tūrunga, e sea, lea lofa o lea tua mo oe ma. E le whaingo fia la, sa linga o le whaolatanga le lolangi. O le ale unga pōpua ngāru tātou li, whakoruseina ma maliu lunga o koruse. Ia ua matala i le langi mo i tātou uma. E un tātou whalongata, whamaolurunga, whasausili, na oti Yesu mo oe. Na oti Yesu ina ia whakoluseina lau whasausili, ma lau whamaolunga, ma angasala uma, ina ia whakoluseina mea ia, ai whanau mai le tangata fou, o oe le tangata fou, e ala i toi tū manu malo o lo tātou wali. E tā waile ni yaso mo tātou le nu o le atua. Nga mai se foi te nā lo ka whawawau le whanau. E umai I. Death has not the final word. Life has the final word. Aia. E le mwhia le oti o na whatu I lalo le ola. Ai sea o le atua o le ola. O ai la se mwhaingsa whasang tau mai I le ola. Pea le upo Paulo. Mai a Paulo e kale se korinito, a whai e tātou keriso, o ai se e whasanga tau mai. Le ai se poto, le ai se malosi lau langi nei, ma whai na whasanga tau mai, pea iai tātou le li. Mea lea, to anga lotu, to anga ia Yesu, awa se longa o mai temi whapea, ai mai se to tu ngāo le maliu ma le oti, e an tātou mai fōi lea, ka ku whakangisi ma. Whai aso uma, whai aso uma, whai aso uma o le soifua ma le ola. O tau mātua, ia, whapenau, whai whanau. O tau whanau, e ni o tau wale wale alofa I tau mātua, whai temi nei, ai le whioti lātou, nā o ngā lea o le tātou whamatingtangi. Ai le koe o ngā whamatingtangi, a leo ta oto, el tama. Ia, o lea, whionga ia lea tua mo tātou. Tātou umalawa o tangata vaivai o tangata angsala. Le launga ia o konga e whio ai solo mai kua. O ke mantua I matou aswalele maliu o solo. E sa whai mako via koruse e le I sawa vali la fo lea. A e sa whatina lau taluou mako via koruse. Tasi sufa se kasio. Ngā manga iala se kasio ino o ka mai ki ama ke ngeki ngā whakingoa. Ia mpese nganga te talo fo lea. A ke lora o le mera leang whakoruse Yesu. Mangku e kolu kolusi. Yesu o ngā ton, o le kamkau le sa eles kolusi, le anga vale les kolusi. Ia, la lai fai ala o ke le fungi o nge mo makamakam e poe wakam. A ke mina le anga wha kolusi, Station of the Cross, le anga wha kolusi a Yesu.
Ia, mo ke ia fa mai lo le fam tala. Ia na fa tala na tala no atu le o le pangta sa le ni tuanga vale. O ala o ke le fo le kala pangka mai. Yesu ia afa yo le alo le tua. Ia tangai ave o ilalo ma watu ma ua aman mole. Molo ke pai. Ui anti le pangka. Ia anga uma makaria foi nga fai kala pangka le ala iris pangka e ke lo fan fun me vai esse kau kala va penga ya Yesu ka ua le kau ya ka sala wa ka ua ka ai vai aso ako e po ka mai ai mo le lima le va beau a Yesu ele ai sang sala me ma o sang kau kala no ki ya Yesu o ki kira fu bui e anti foi iris pangka. Ya, ole winga la le whamatalanga. O tātou tangata vai, tātou tangata le ato toa. Ai wha atoa le atua lo tātou vai. Te leo tangata e vai ngai whawhawhine nei. Pi vai maulalo iai. Ia, kangol mako ki a kongo seng toa whataua. Maia, ia antisia mai ia whawhawhine whapangka. Ana manga e fo suinga o le mako fa longo o le ngi leon kamapangka au anti manga e fo le mako bia ko lusenga ka ya e wo fo tangata fia moi e anti li pangka ri ako ia o kuspa ia nga solo e anti pangka le nu o le atua ia o tato poto mai o tato ai nga fsile fa ile nei taiao o wala au pa ia le atua lo tato tama o le uso o le tuangane. O ani o na vaivainga whal tangata, ia tātou wha mangalo ia te ia. Ia alu mamala na whainga malanga, i lona atua, o lona tupuanga, tumau, i le langi. Ia whapena whao na tafi mala le whainga malanga, talenga ia sulfau, ia i tina ia makalita, ia whape whao i le no fualo, lotu whawa wau, mai se Lucy ma Mary ma John o mai mamawai New Zealand ia o ngale vale alofa ia nga fo le tato nu mal tato au lotu fionga ia patele fionga ti akonom fatua ia mamau ni lang ia tua ta falu ia i lau to fionga ia ono le tu o malo o le fionga ia fo mua ia pole usunga fono fo fitalanga ia su pau tautai, Paulo. Ia, lo whamaile tua le tātou ainga. Whamanuia mai ai tātou. Leo tō le ngona sulfau tātou tala nei mo tātou launga. Ai au ngā mo oe mao. Sulfau nei o oe o au tai au. Ia whapenao ni tātou tāpena iai. Tātou sauniuni. Teimi uma, mātala, il tatalo. Ma tātou pipi i pēle amaru wa. Ne oa ne isae. Lo tātou waa, ia na whapena leo na tutia i tātou, ia ai whapena o nālu pēl malanga le kālesia. Ia whamanuia le tua i tātou ainga le nei tai au. Sua whaltama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Ia e whatinoina tātou talsanga whalau e tele. Mea lea, tātou tuatu lumo lea tuo, tātou mumonga, e ala i tātou talsanga whalau e tele. ai pikopo le au taulanga le au no fovoso mai lato uma wo foina lo lato soifua a wale nga luenga le tua ya te lato le poto ai mai se fua il mala malama
Fua le nganga o le alofa, fa utauta, fa pale pale. A wale ngalwenga le atua, o tato volenga lea ile ali. Le ali e fa whangamai. Tato talo, mo ilato umo wala wina ile atua. E ala ile maliu male oti. Ai meiso se au pele fa pele. Sulfau, afuamua, tautai, Paulo, afuamua la faele. Ina ia ile nganga o le atua. Talia ina o ia, ilona malo e whaavavau. O tātou o lenga lea i le ali. Le ali e whangamai. Tātou tau sia, ainga na lua. Wo mae masani, i le whetelainga ia sulfau. Ina ia maua i la tau le mawhanwhana. Whanoa noanga, ma mawhatianga. Ona ole wala aupa ia le atua le tamao le ainga. Ia whapena fo ona tafi malana na whai me ngā malanga. Tātou bolenga lea i le ali. Le ali e whangamai. Ia tātou tarsia, ainga mawo, whapea ona malanga mau mai. Mori mawina to e sauninga o tamao le ainga. Ia lo whala wa fio, whamania ia la tō te tō tasi. Mau lātou au inga umalawa, ai le ngata i lea i alofa, ta whimala lātou whainga malanga au tue tali watu a inga lo whaatali mai. I alofa fo i lawa fio, ma toe whaatutubu, mea ua lātou fo ai. Ia wala vale alofa, le whai uso, le whai tuangane, le whai a inga lei, i sio mātou tamā. O la tātou o lenga lea i lea li. Le ali e whangamai. Ia tātou tārusia. Le lano langi lo whapea o na vātau le nei tū lao o le aso. Ia lo whalau a fio, ma musu ina, ma whau, ma nganga o tai o nei malo. Ina ia vave mai se taimi, i toa whi mali e ai, ma maua i le whi le mu. Ia awalo o iei lava le toto masaa, ia so uma. O le tātou tō tutuli atu i le atua, ina ia whaamangalo i tātou, ma o tātou manatu natu i le tāu o le ola. O lea tātou te manatua i o tātou uso matua whawhine i lātunu. O nolo o pangatia i lātou i taua ma misa. O la tātou o linga lea i le ali. Ia tātou tarsia le folfola o lau ngaina i au auna. Ia ulumta folau o tātou lotu mo tātou nganga. Ia wā tātou sabalinga. La tātou ringa lea i le di. Ia tātou manatua foi. La tātou e ngase. Tunu a inga, nu, a fioanga. Ia wha pela rangi atua. Ia pai atu i ro nganga. Ia Fai pele tino malu si tino ia fasi sili la le nganga. La tātou ringa lea i le ri. Ia Yesu Keriso lo mātou li. Amene.
Usom to whawhine o tau te talo o nei e tali lea la taulanga, ma la o tau, e le tua te mai ona le mana uma. Le ali e, wa tu patisi e matole nei sakramenta, o ne o le rofo Jesu Keriso, ia e talia ni mea lofa mai e talia lo mātou sostu whau. I le mamalu lo ualo, o ia o le ali mo le whawawau lava. Ia whatasi le ali ma o tou. To soi fo whawawau, mai o le malo o si umalawa. O se mitamitanga whai ai mo mātou, e whaftai atu i atu oe, e ala atu i a Jesu Keriso lo mātou wali. O ia le na toi tū mai le oti, na ta whai ata lo mātou whamoe moe i le toi tū. O le whano no le oti, na tupu mai ai le wholawhalanga pia o le ola e whawawau. Le ali e molonu whatua tua, o le ola wa sulia ai le i whaumaina. A o te le tino no mātou no whanga whalalo nei, mātou te mawasa no whanga whawawau, lo malo i le langi. Ma o le ala le mātou te au whatas, ma wange ruma i le langi, e vivi atu lo mamalu, a o mātou a waila lato pēsa whai tu mau, o lovi i ngā. Le ali e wem tuai pa ia lava o le punanga o pa ia uma. Ia wina mai le wanganga e whapa ia nye mealo. Ina ia ve lato mo i mato o le tino ma le toto o le mato o li o Jesu Keriso. Au le tu ina ato i le oti, se oti ne talielo na lava malie, na tango Jesu le areto, wa vatu ia te o le whaftai. Tofi tofi e ia le areto, ma vatu e lona au so ma le whape atu. I nā whatang whi iai o tō uma, ma ai iai, o lo tino le nei, o le a fōi nātu mō o tō.
Ina wa mai ale tamafutanga, na tango Yesu le ipu, to e watu ia yatu o le whaftai mariwi inga, tu watu le ipu lo na uso man whape atu. Ina whatangu whi iai o to uma, ma wheinu mai iai. O le ipu le neo lo toto, o le toto le whengenga fōu man whawawau, o le a whamani ngina i mo o tō ma tangata uma, mo le whamanga runga o ngasala. Ia o tō whaia le nei sāminga, ma whaamana tunga o a. O le misterio le fato tua. Mātou te whawhtai atu i atu oe, ina we alo ia mātou e tutu i o ruma ma au o nātu i atu oe. Pesoa soni mai e mātou uma o e o mautu whaanga le tino ma le toto ke riso, ina ia whātastasia mātou na mawhtanga e tas e lea ngānga pa ia. Le ari e manatua alo e karesia e le lolangi atoa, le mātou ola ina lo whaitasi ma leo sumal wha, lo mātou tama pa ia, lo mātou aku piko pomo sese vitoli o tui, lo ainga poto i le nei a tai au, e meso i le itunga sa umalawa. Le manatua a fuamua Paulo, lena e walawina mai le nei o langa, i le papatisonga, lo te o ia whatasi mā keriso, ia whapena foi o na mautofi o ia ilona toi tū. Ia e maratua o mātou uso, matua whawhine, o foi atu lo lātou mālo longa ma le whamoe moe le toi tuai. Ia e tali e lātou whatasi matangata mālili uma i le mālama lama o lau o fio, ia e lofu mai ate i mātou umalava. Na ia mātou au ngā mātou te awai whātasi le ola e whāwawau, mā ria le tina tau pou le atua, Iosefo lana tane, le au apostolo malau paia uma, o e na whātinoina lo whina ngalo i tupulanga uma. Mātou te whia vivi whānene whātasi mai la tau i lau whio, e ala atu lo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e, o nau ia patas mai ana ia te ia, i le mawhatanga malenga ngā pa ia, o le winga male mamalu ato lau a fio, i le whawawau lava. E ngā ore tua tātou tutalo tunei ala pese, e upuna o mai e Yesu ia i tātou.
lave ai mātou mai leanga uma. Alo whangia mawhai mai file mui o mātou aso. Mai le so ni mai alo alo whamuti muti vale. Sao loto tu mau ai mātou mai leanga sala. Mamalu ai mai atu ngā runga uma. Ao mātou whātu tali atu. Ma le whamoi moe manuia. Ma le awhio mai alo mātou whaola. O Yesu Keriso. Yesu Keriso ne whai atu i o apostolo, o le file mu o te tuatu i atu o tou, o lo file mu o te whai atu i atu o tou. Awane e sila mai a mātou on sala, ai le whato tu o lau e kālesia, ma lo whangia, whai a te ia le file mu, ma le tasi o lo malo, o e le soifua e le whāwavau lava. Ia tuma pe ia te o tō malawa, le file mu mai le rii. Aso ai le file mu o le rii. O ia lea nā tawesea ngā sala le lalolangi, manuia i tātou o walauria tā risuanga. Ai tau lawa lau tulai malo o ailunga. A vea tātou tā risua le tino mani tōtu pai o Yesu, maala tātou te mauai le ola i whāwawau.
Ia, talo tatu talo muli o le misa, ia ona so mai nei si vaenga pupu. Ia tātou te talo. Lea li e, ia velo mātou wale ni sakala me tolo walo, ma lai whasa loto i nai mātou, mai reo mātou o langa tuai o leanga sala, mai e whai ei mātou sa ngā ruenga fōu, o la mātou o lenga le nei sua fo Yesu, lo mātou o li i. Wala watu ma le whaloalo i le au fia mamalu, ala mai tau se tanga malu, ia, o le whaasanga solonga o toenga o le tātou sauninga. Te minei, wala awa kui ia makirika, ia whailanga moli mau, ia umana moli mau lea na soo lea ma le pesa le whanau, a mai le pesa le whanau, ia ona tūlai mai sesi o toto o le tātou ainga, ia, whaamtala mai fwoi poata inga o le nei o uli, ia na pio mai o le afionga ia patele tovia mo toe sauninga muli ia matatu whapolesio ilona tino ilona no fuanga i lango mawai o ia. Tai. To deserve the death of my dear, dear, dear husband. O sulu fau, sa whanau mai oia, ele tausanga e tasi le afe, iwa se la wona sipun mai tasi le aso se fulu o me, lona winga, o le maasina, le ala asau, e atoa ia ilo na ono sipun mai limo tausanga. O ta whaanoa noa, wakale ka lalpeng siong al poinga. Well, that's not God's plan. Ele o fuafuanga na le atua. Na mawhai poi polta siiva, valus fulma lima. E toa fitul ma whanau. Ia. Wa mawale angelo al matawa ingai le uluwai. Tamai titi, ta siiva valwono. Ia, toe whaamanuia ina lea. Ta siiva valufitu maua Josephine, a fuamua.
Tasi iwa valuiva ia maua tuni a fua mua. Tasi iwa tasi ia maua lusi a fua mua. Tasi iwa lua ia lena soso ai Francis a fua mua. Tau sawa le alo toina. Tasi iwa lima ia o Filipo a fua mua. Ia malema pepe o Johna fua mua. Tasi iwa valu. Ile mafatu a filo inga lava malenei tamatala vou. Ia ele kamanga uwa ai langa so wa ngai po Paulo. Ia o mako sa pesa fui fakasi ma Chanel ya so ye athletics ia o tulanga fa pena ya onga no wa ai la tama fa pe uma fulinga pe o sulfa pe o Paulo le ngos ka le o le li ia avo ke lo ke fai la ngalwenga treasury stores ya so ia la ngalwenga mo ai la ko fai wa o fa lo al malo ia ma wa uma ya ia tulanga I totonga po ia fa ki ngoi ngalwenga ia yang kilo ya kia wa ia lu fai o Kalikoi construction fai ngalwenga ai kai minga ia lu lo wala au mai ia ala la ke esen me ke ia wala au mai ia felo ngu fa o yo le moenga ia fa pa felo ngu mai o pia ui fa ko fa se wa o ko ma fofua fa ko oi fa pia oi bo kam bo ma wala la kama pia ia alwai batele fe va ai ai ke lo le siaso pa mai sa fa lancha yo tulanga fa pena ya ka ko pe afeka wil kama malkenge ko afeka wi ia vai aku e kama fa penga uma ai le lo fa ku e ke lo kwa ia mo si lo fia fo ma ko katoliko e ser ku mal fa ko kwa o matua ia wala matua saul ngalwenga ia le fo wa ia la fionga patele yo neono ia pe sulanga nai ia tato wainga e apo ka ko ekalesia o fa kula ia e pe ngai o Chanel mai ai wa le si wo fa longa la ko fa mai pe kuluku po le si kai mi mai ia ngo wa Chanel o longa uso makua la nga o Chanel ai le o ia le la fa mai e lo ku pope ia le wanga nga wa lo ko ma fa pe o le la le I ke u fesili mai lo ka mama lo ki nga pe lo wala u bo ale fa ya ko e se le lo ko lo vinga e makwa ko lo si ke le fa pe ko nga ma lo makua ia ngalwa ia le ma fa nga wo ia we lo foi ka ko ia wasau kai mio ia fa lo se ko ia pia I le vai mia ia sa fa ku pa se pango girl ya so ia o ka se fa ka ngai ko ka nga pepa ai longa ko lu ka pepa fa ka la ko ainga ai o ka o pi supo fa lao e sa mas kama fa mai lo kinga o singa kama se wala bo ai le ai va vai pe mai ia va vai fesili ai pe lo kwa ia na lu ai ia wale ko ya lu la ko fa le bongo fo ai ia we lo fo ka ko sa mo fa pe e va ai lo le ku ma se ka mai se ai nga yo o fa pe yo la nga bo ngofo sila fo nga le tua lua ka usanga o ya e alwa si si nga ai ko sa wa bo ngofo ai ia wa fia fo se ai nga ai papa falawa ai tolu paunga ia pe kulanga fa pe nga ia sala no mai a tia ia wa tasi lo na fina ngalo ia ole o manatu ole ama fatasi ia o fa ko ia fai lo pa mamlo kinga ole la I ole pelo mai ia le fo ia la mai ngai ngo ko fa finge mangai ngo uso le tule le wa ole kalesia so fito to ia fio mai sa plot apai ia su fau ia fo la on nga grandparents ia sa o fo ngalwenga ia fo le siva nga le lo tu katoliko o le ala o sa salwa o ia ai le lo e le o sila fia longa o nga makua fai ma o nga makua mo a walu kai o mai sa foku mai si kangaka ai le fai lo mai amako ia malo ai nga foi ele o a wale fina ngalo foi ia ele a waila nga makua ma makua mongi
ia o te whaafetai le atua. Ile loko foi o sulfau, ki nganga le o i oe foi o ngā māku e le mawhakasinga le whai a wālua kai mai se au vaenga loko pope o mai loa whai ma whai poi ponga. Ia pe ole wingola utala, ole tu mau ole loto vai ki nganga, la wale fia foi longa ainga aso fitu. I whaapea le la whai poi por kenge loko pope. Ia ale ala ua fia ala e sau sauma. Ia o se tamai alofa, o se tamai alofa, o se tamai foi, e wha mua ia te ia lona ainga. So se mea la vai wha alonga kusu pau le kupu mai a pia ko ngā fuafua, o whale asiu, e le kai kenga whape kao, e alu mua whawheso o tai, whitalainga ia mua au tasi la whio ngā pātele maserino, peo la tau le whati noa nei, lo lato wa inga sa mo e to tele wa ala i fafu pe o ye e fa tu pual fa ta single nei ya ko ngako sila foi lunga Facebook i ya sul fau foi ia i mea foi e fai WhatsApp for le reunion ya a ko ngako sila fiengis ia e fai anga kala malie o se tangata social ia o longa ia foi o langa. Ia o sta ma foi o ka se au le leo se o ko lua. O le se nga me nga o se ai vai loa. Langa o kelo pa ki ia makeo ia lua pese. Ia malua ko ia o le se piko male ko loa mai. O sta ngata foi e se male. Foi nge e mana wa ngake a foi. Ngake manu malo se ia mo le whaatetainga, ke le whaipoiponga makeo ai, ia e kua i lunga fuenge le whaatau fo ilea e o le whaafetai, a tangata wala au lia, ia i le ainga fo ilea e iai le whaalawe le whaipoiponga. Ia e kua i lunga surpau e whiwa fo i isi fo i whale o polo e launga mai, kua kulea wangoa mai, oi o leo moenga leo moenga ngei kukasi, leo moenga kausia ainga nga, makele o kala, malua ya sufa we faile uma whaafekai on behalf o le vala au lia o le neie poto i whainga o se whaipoiponga ia o se maliu foi o se tamā fia i pese wa misi le makoa foi pese le nei tamā le leo lona leo sa sili Golden Star kanga maka lua fema le lima le foi ko fa fungai yo le fa kali aku ngai kamai ki le fale bole ave ai ol ka vangal polnga ya wa umama o ya manga wo ya fa al waile le kupele nga mawe malu ange fa kali aku fa nga yo se si foi ku fo ele le fo wale ka po ya ko nga faiva ala wo kai uma ya ka malo lo manga wo yo e o faile fia sa ele vai tsai misa mata uma fai ai foi ile tofinga ti akono ia etala no mai ki ia ai mo ia ele o alu ke le lo mafafa o ke loa ele o ako longa sila fia tu lango katoliko ia fa me kao ia pa ke le kuale maunga mo nga maunga ko ka sanga ma ko drop out mai ia ko yo foi like later on like 2 years after ia kama se kao ia ka fialua e soi pa que maselingo ele ialu ale confessio alguém nga we ale fai ele ialu ai nga alu fai san confessio ia pa que maselingo first time walu su pa we fai se confessio mai le fia ka sanga mafukai male ko aquele fanga ia well ese foi ia wa ka foi ia ko foi ia ese foi lona ia mafau ia wai e moi foi ia ele o ato total tonua ile confessio le fai au e monim fa maoni pe ai lo loto atoa pe vo ngale la fai mai yo la me oi ka ka ko anga sala fai au well e sa o fo ia pat ole taltonunga ia le kalesi katoliko ia fa pena lava you got to confess your sins and make sure o like fa tua malo loko a ko fa tuanga nei e tau mai tono le kalesi katoliko ia oskangaka foi ia le foi penga mol mau ila finge
ia po lusi foi ia ele manga oi fo nge e ko ilalo se se anga fa ngau ba le wa malo nge eu sau ka wa ngau lusi ka fa ulu oi ki nganga musu lusi ai fa mai se ka o se me ngai lo ai mo ka ke le loko ia le nga la o ia ngalu la yo lusi le final ia nga malo ale skenge fale asi we loku AOG ia ai sa mawe lusi le people's vote ia langa ia sa foi langa ia fa masnonga o ele ai o lo wa fa finge malo a você se foi ngal fa masnonga o ngai mea io e fa pengala pa e mimika no i lana fa na o se tama foi saka wive ave ka mai kinge e ka piango sa ele ka minga malanga isul fa wingi usila ko iki a kol ka sanga ia bombok wela ka pia o ke le yang wa wi ke le ave ka mai ki wang ma fa ngal wenga fa manatu solomona ia ngala ngal wai fola fa kalngoya fa manatu ia ma ave siang fa ngau pe iwa ka sa o iwa ma sina ngi se ko ya kol ka sanga fa mai se kinga o lua e o lua ke se le la ya lu o e su e mangi mangwia ma ele o sila fia silo makua la ko mai kupe fai mako passports la ko yo le kam fai mako pe pasul faunge ai ngase po sion tsamba yo le ala nga vilia kwa lu mai uma ia passport se kwa kasia kanga ka ele mai ngasa ele yo ya yo chosi fi we ka wa mai le wa yo sam wa ka ku ka ko bo ese po la ko ngu wale ko kel kanga ko le ko fio mai sa mo lo manga yung ai pai mai le ai mam wa ya sa mo ya aton mo sa le wa ngase se ka mama wala au yele tua ya le ko fo mai ya aton o ya o sa mo la vai tau tua tono ainga tono e kalesia ya mai se fo la fio anga nei os kanga ka foi e malo ai ko mo mea ngwe fai o le wingo la utala e kaula muaia a o soi foi le matuanga tongi al pia ia ngai sila fia foi ka ko a fia ia o al pia fai longa e ye longa ai ngai fale asi pela al mea nga ele ke ya su fa we fai nyang kala le ia wala ye al pia wa peol ia kulanga nga ele kai yanga nga kesul fa ko le ye fai ma ko we ya le ngu e o mai ai si makai makala mai ai pe o winga fa ngalo nga tsana o tsama e se le fia ia ai fa ye fo ngai commercial ba e pe o kulanga ye mali ro tsanga o me nai sama me manga ngai ia fo ya ngai me le fa le yo kulanga fo ia ale se kupe ia pe o fa misa mai ia pe o tulanga na ile kama fo le ainga ia sulufau ia safi malala fai nga malanga malia lo finangalo o le ase mafai sa o tsam fai el tsau sia ino oi so fa malie mal fa nau fa tsai fo na yo ainga ala mamau mai ya tunu e mamau ele mafai ona fa angaloina oi ele mafai ona fa angaloina oi tai fa nau ele fa no ona wala au oele atua ia safi mala lau fai nga malanga. That's why I thought to myself, why me, Lord? O ke loku kaya uma, o ke faya lau finangalo, o ke lau fai pese, o ke tutonon mafutanga tina, le fai lau finangalo, ale almeo avese ese o kolua, ele kai lunga o langa. Like I said, God has plans for every one of us. He has plans for every one of us. So we've got to accept whatever comes our way. Kako kalia maleangangol fa aftai. Fau yatafi malalo fenga malanga. Sing with the angels and look after us. Fa aftai lava man biale afia
Whaatai a pionga i o se taulanga mo mātou a manoa. Whaatai lava. Ia, o le a usu atu la o pese lea o te awaloa whai si o wau.
Sape au saul misa wa leo te tiro o faronga mai o le sa faile sa noanga le tausi a makelita o le valu lima na feilo ai ma fai poi ya le taiminga o le wa matanga nga tape la fuma moi nga le o mai matoi o ai el misterio le nga to lo ke nei il moli mau ma le tausi a makelita fai mai o le hale mea ua ka ngoi ave ma rua ia suru fau. O whalonga le lei mai ai le whaitaunga o le tusi a iopu le nga whaitau. Whai mai le tangi a iopu. Fia kongi alo i ngoa i le maa lea. I le map le peni ua mea lea. Au tiro atu i le polo karame o le maliu o suru fau. Sorry. O le tangata o pūrou. He's a man of hats, different caps, red, blue, yellow, green, all sorts of caps. Fai tau le lei e fitu, au te langona tele atu. And the graces that are coming from those hats are so enormously given. Tilo iai, ngai iai le fitu ngai sawa ilaru. And I do believe that each and every one of you kids, sorry to say that word, I do believe that each and every one of you has part of those gifts. They are graces. And my last word for you is make sure whaanga ioi ma whaanga due taleni na. Leo tu ina atu ia te utou e lo tau tamaa. O le pūlou muli a lea wa pūlou i nei lo tau tamā. Le pūlou lea e whaatamilo e le tumuai o le tangata. Tangai atu i sangato o le tu mai bungai o. O le heilo. Aisea, Ranga lenga sa unua o tau ma mori mau. O le tangata o taleni, sa unua le ti akono. O le tangata whaatua tua e rofa. O le tangata rofa e whaatua tua. Whakua kua iai. Whaatua tua i le tua. Whaatua tua i ai e su lea na whtua uma taratua na whionga tātou whamana tuina. Lona toi tu manu malo. O le mafuanga lea ave ai e lea kua kanga le lei. Le lei te le tamaroa. Al whalewela.
o le ave a e whaanono ai tātou. Ma kerita, ia, te rea tala noa whaamali atu ia te ua, ia ia ono sai, ma tausi whaale lei si au whanau. Le ua malolosi, o le ala leo te taritonu, a ave ai e le atua sumu whau, o na ua lava saunia o e le tinapo le tausi, le lango sua si au whanau, tau te malanga whaatasi, i teimi o toi o lo tau soifua, ma o mātou ora. Tātou sauni ni nei atu, la whaiwina le tātou talanoanga ma le tātou tamama lauso i asu le whau, e ala le sauninga mulimuli o le whaamawa ere. A o le tukuua le tue sauninga te tātou mua le whaamawa ere, a le uso o le whau ua wani. I whai watu ai le tātou ropa i a te ia, e te whaamawhana i tō i tātou ua whaamawhana. Ma whaamawhana i whaamamoe ma i whaamawhana. E koe whaamawhana i tātou i ropa o Kristo Manu ua kura mai nau i whaamawhana.
Le ulu, mai le ulu. Wa ke o pau, hoi mali. O tato e malua e solile pa le mama. Ia whatasi le li mautou. Sauninga al whapaianga o le tunga mau. Ia tātou te talo. Le ari ia Iesu Keriso. O lau taoto le tunga mau iaso e tolu. Nei whapai nai tunga mau e lato umau e whātua tua i lau a fio. E ui lava ina tanu mia o lato tino i le ele. Aolo lato wha moe. Lato toe muli ia te oe i le toe tuae. Ia mapu file molo mato uso nei. O Paulo te tono le nei tunga mau, seia e toe whaatuina o ia, o e lava le toe tū maleola. Le ali ia vai lo mato uso nei, lo mato utama nei, tuanga nei, i le malama o fonga, i le malo lo e awhiwa e whavau lava. Amen. O te whapaina le nei tunga mau, e malo lo iai le tino, Paulo. I swafo le tua tasol paia, tama le alo, mole nganga paia. Amen. O te whapaina le nei tunga mau, i swafo le tua tasol paia, e malo lo iai le tino, a fumua, suru whau Paulo. E swafo le tama, ma le alo, ma le nganga paia. Amen. Aku muluria. O walawina le atua lo tatou sonei. Suru whau Paulo na le leo langa, o le fo tatou tuna toilo na tino i le ele, na whai ai o ia, na mwai toe tu kariso maua toe, mau tatou i loa, e toe whatuina e ia o tatou tino au ngavale. Ia whamaluina whatasi maia, o roa tātou tuni atu nei lo tātou uso nei ta mā nei i le alii nā te tali le leia o ia ma toi whātuina lo na tino i le aso ngā taanga. Amene. Tali o tau le alii e whaafonga mai. Le alii na e tangi le oti o la uo la salo. Ye wha maa whanawhana mai a te i mātou ua whaanoa noa. Ora mātou o lenga le nei o lo keriso lo mātou alii. Le alie, na e whātuina tangata oti, le e whua i mai le ola e whaavau le mātou uso nei, o la mātou o lenga lea le alii. Le alie, na e wholafola le pangota, na salamo, lo te whātasi mai e parataiso, le e whaulu whare lo mātou uso nei, i le manuia o le langi, o la mātou o lenga nei uno keriso lo mātou alii. Lo mātou ta mai o le langi a paia lo suafa yo mai lo malo. Paia lo finale la langi e pena paia langi. E whai mai a te mātou. Raso nei a mātou me ai. Sawa aso ia e pamangalo ia te mātou ia mātou sala. Pere mātou koe. Mātou whamangalo inatu ye wanga leanga mai. Te mātou. Aua koe tata ina mātou pāso songa. Ala vea. Iai mātou maleanga. Ia tātou te talo. Le atu ae, e whapea lava pea oe, e le iwa au tausanga, e le mawaelo alofa muti vale. Se o mātou sanga mana tua, e pūpū leo langa. Le aso foi oti ai, wana lau fia si la fia.
Ia taitaina I mātou loa nganga pa ia, I alo le ami o tonu ma le ami o tua, I aso uma o mātou o langa. Ia mātou au na I lawa fio tonu le maftanga ala we karesia, I le whātua tua mausali, whamoe moe mautinoa, ma le alofa I tangata uma. Mātou te ulu atoa I le fia lau mālo, ala ia keriso o lo mātou ali I. Amen. Sulfa Paulo, o oe o le lefu, o I lawa I le lefu. Ia la maranga. Nang susau. Po uno sinira. Ia fatasi e li mautou. Ia fatasi e mautou. Ia le tua le malanga Paulo, ia wakina utatou ta malon fai ngā malanga. Le sua ko I tambao le ano, malanga pa ia. Amen. Tatou kese. Ua toi tō le fō.
kali maria ingol malu kaya ngaliu ngalua ya ai mga fuele ka mai nisio ole foi ngaluenga ka sia mau ngo usala popo mai sak ka kongo ngai ai ui o benkiko e kongo lao lewa u kai kanga ma mangalo va sa kuin fongo malala kawa wale sumaim kalmayo ao e voa paia fa ku ma le langi malu fie paia mama malu le kua wale ya so mal fa ko ma kau mal fala e au le wo fa ngono ku le ai ngei paulo manga fa maulunga he wo ma fanga foi le ko o fa ngi yaso ia wa lo fa foi o vela fala o long fa ngat se mai kai au se ia pa ia ngi ku la le aso va pele se kaofi no mal pele que ngol mal kai au e kam fa ia de me alofa pa ka wa pa ia su fa wa ia ile kua ia ale ngi ku la inga ke ngange paulo mangaf ia ngo fa pele alo mai ya la Yonga makele la faele alo mai la fa kamali le ya le mamsale ulanga masangi ya fale ngu ya tua karsua o ye le pusa pisu o mangu apa kama pai leu fim o leu filha pa ya pelo sky ya kayak le ko ngale el copale ya alau copale a él ia se umanga ia alau kai lea lua pusa pisopo lua pai a mai wang mai la male mena nga mawet paulo ia oi ia moria kurke kursi lea ya le yere ngamal yo oyo oila le aluma takia la famumur oila ya oila le so oi pak ya tele yonge ya lumai ya bago kai mo sola se me alofa kamali nga le momsa ya le momsa nga ese yo sua ya wakasua nga wayai pusa woman kuapa kama pai
Ai lu. Ya, fia kul konga le. El paus. Ya, yang yo lau kai le. Dia lua pu sa pisupo, lua pa ya mai wang, mar ke kusi ah. Oi. Ya, lau ko fale. Que kusi ah. Er que kusi, que kusi. Oi ni spaki. Ia, au da le sileso. Ya. Ya ni te papa, alo maya, kaum foyak. Alo fa kamali le. Kai pelo la voz taulanga le atua. Ini. Ya, anu ni. Ya. Aku le mamsa. Kau akan suar le wajai. Kau sup. Ele ufi. Ya, kaya kul kongale. Ya, lau kai le. Papa. Lua pos piso po lua apa yang main wang. Ya, lau ko fale. Ya, lau ke kursi le. Dia sila lah. Awak ya, ada sepak. Ya, lau biong at ako no pengkiko. Ya, almay. Payak, walau fa kamali le. Ya, yang memsa. Tua karsua le wajai sup. Ya, ufia kongale. Ya, orang kai goi leu, kapengai. Ngei, tua pu sa pisupo. Gapa main wang. Ya, orang ko fale, kiko. El que kusia. Ah, pengkiko. Ya, olha ku lau ke kursi le, kiko. Ya kala yo per kuai. Tewa nganga. Ya. Ole, papengai ngal.
Talesia Pakasa Sunga ya kung popaku Kuya nga le lava mayo auso ya nang pakamari nga Ya anu lemsa Lemsa Ya, sua kan sua boleh sup. Ya, fiakui. Kau ngalea, kembali. Ya, aku fala com pop. Uai, mấy ô cô mấy công. Hả? Nhưng mà. Ya, ar kai la com popo, lua pisupo. Lua pusapa yang menbong. Ya, malang kau kursi la. Wah, ngaya, engkiko. Ya, alele olah mail kau sim kang arweng. Kelem fayang kuwa fawai kakung fai pengkiko ngaki pia. Ya, tungal kau sim kang arweng ya cako. Anu fakamali. Ya, lang fakamali dia. Ni mamsa sawi malwa koi. Ya, ya mamsa. Oso. Kan. Ya, suakan suale wa pulsa pisup. Ali, ya singo makangaka. Ya, eu fia kurkong ale. Ya, malang kai dia. Lua boy pun sa pisupo, lua pusap. Ya main bang. Ya, orang aku fala. Marquei push. Le, oso. Olha nesse. Ya, aquele comia, Mike. Voy que me alof. Tu. Ya lo fa camarilla. Ya. Eu queria mamsá. Kau kan suang awak jadi supo. Ya, sao Ya, kaya kau ngale. Eu puxo. Covia, vai pô. Olha. Olha lá, olha. O cofa. Ya, orang cofa le. Mana? Ya, orang kai dia. Tengah foi ngai supom. Up.
Na walu kusia. Ai la le si ke ro ai ah. Kia kongo sanitoa solo. Ya. Ne o pionga ke akonu. Mai solo. E al mai ka un poiek. Ya. Kala. Ola ko falea. Ya. Lau ke kursi lea. O kuai lo sa. Oile. Ya. Ya kono ya sefo mulpola. Mai. Ya. Ola ko falea. Ya. Ya. Alam ke kursi lea. Kuai lo sa. Ya. Ya kono sabelio. Mai. Alam ko falea. Olha, deixa. Que o curso ngau. Ya. Cusquinho. Agostinho. Ya al Mike. Wani, que cara mena. O fa. Olha o falha. Ya, olha o que eu cozinhei. Vamos. Ya, sangat ye. Ya. Ya. Ya kono ya ale. Yo songi. Ya. Angko falea. Wakulai malang keukus. Ya, malang keukus. Ya. La kako liu. Ya. Kai. Ya, Phong. Yang apa le? Iya le foi ngarwe kop. Ya, ni wale vai o kamai kai fora hakoi kumalo. Ole farualo mai Paulo. Ya albem. Ele com falha. Ya, moriaku. Pode. Aquele Rafael. Ya. Olha esse dele. Mas que eu custo. Poxa. Era cuello los. Ya, mas que eu custo ngau que. É fecalang. Ya lo fa mai ka ko polo. Ya. Aquele Ione, oh no. Ya, me alo foi le mai ka ko polo. El ko palea. Ya, mulkaya kugilau ke kus. Ya, fekala.
Ya ni tau papa. Mai. Ya falo foi le mai Paulo. Lau ko fale. Pute kama malo si yo. Ya, mor kaya foi que o curso, a pecala. Ya, o penkico. A cono. Ya, lo que fala que é Paulo. Ya, mor kaya kuilo que o curso. A pecala. Ai, kumpo. Ya. Tunga ya kumpopo baku. Ya. Kalau mai foi Paulo. Yang ku fala. Ya, malah que o curso. Ya, foi. Ya, fica lá. Ya, kau sim kangaruenga ya sako. Ya foi nga. Na lo família Paulo ya ele ku falnga. Ya, molha foi que curso. Ha fica lá. Ya, vai ler se leo ni quaso. E walu fak. La kamfaya kulo ko kamafkanga. Oleh balas. Tawlo. Lan me lan. Ya, kamu. Oh. Olha aqui, ó. Ya, o pau ya mako. Engiko, se for faka le. Anko fale. Ya, ranke kus. Ya, fifu. Ya, nga. Nga. Ya. Ya ke mengaku wa. Mau aku ngabaengan ni yaso. Ya. Ya sua malu puenga. Ilo ko fangaruenga ko ya le kwa. Ya silsila le kau ma se mai molea. Ya o pau kom finga. A fo ya le kwa. Ani ya so ngale nganga fa kai o ngolo ko ngaruenga fikai kunga sa fenga yai. Le lava wa mafanga fanga la ngei. Ya me se foi Paulo ngafam foi pai mai. Ale nganga maulunga. Pangia le kua. Mawalo ko fa kanga, mawal ko fa war ko singo ko pua mala ai. Ya ayala fuma moi. Ya, kai wa mal fua kala me fa solo pangawo. Fa suale ulai bau.
nganga wa le kau kamalinga pokor kau kaya pisi sami ia mala nganga faluano manguia kele luka kuatu moi aya kwa nga le mo fo mai lo ba lo sa invece e la posto Kai Hai Ya nga pa kilia foi mo le ai ngai ala le foi nga lwen anga pa pelea me pa lo la polea Então, o maru le fef Ya, apa koya ini? Kalau mai le foi nga lwen ka ko kalo fai wai ka kuarso melengang parol
Halo? Halo laban. Ako po. Ôi wala kuna na pagla tupo. Claro.
o ke le kai al ku ga ka fai koa. Pe o kala ilava ga yuku malama. Ma ko ke mga ko le fo mai o ga kai le uko ka kungane o i ko le vau. Pe o kala ga ya ku mua. Il malaya o le vau. Ai ma ko ki mua sa poi la ku mangu mo fa ku lo wa. Al pa ya ma walunga o so boro mo so fa malunga. Al pa ia ma walunga la valea wala ai ngo mavaina. Ia kai ngai fo ra sa kwala. Kawa fio. Le fio le pepe. Ia kai fo fa fio fa kolu pele la kinga la dile. Ia kai ngai fo le fio sa o fa. O le ai nga sam la. O giu. Ia ke ngai upu ia ke oire ri ori ku la skele la vea. Kulanga la so. Leo mai o ko puisa ba fa ka la so nge. A wala nga ke le a alu su yo fogo. Il skele ga ya ka kai. Por skele ga ya su fa. O ga ya ile nga ko lo moa. Kula le ko yo ya se leo. Walava bakko skrega ala veri ke no fam. Olau le. Al kula la sole bali bai o so polo so fama o lunga. Ah. Ke o ku ma o lunga ma o sala. Ma fuaisha. Pai ma o lunga o so ainga. O meu uli ko singa o le moera. E ma fuai le so. Faf kairo ko wagalele. Faf kairo ko wagalofa. Leo mako au kiraku le kiki fai kama. Al fai ki ngolo ko wagalele. E mo moriaku le nganga le mako faf kai. Wole nga kai le o ko kara koga. Oko le kiki seseo. O pesika. Ele mama ya maunga mangu au Langa o konga. O le faso swanga le moega ya kumua. E ia ile nge yasu. La vea. Se wa eu lau fa kupu ma lau fa kamali. O le lopo angi se ka upo ko fa popo. O kimba ki e maunga mangu au sala meche nge ya inga. O le fa ki ngongo lo wolof. O sulfau. Le awo ko fa fonga le swafo lo sulfau. Ave ia le bako kama. Le sao ia le mai mana ma fuaisa. O pora ngu e kau kala nga luenga ka. E kau kala nga luenga ka. Mo mako fa pela. Lambe ko kia ku ngwa. O pora kusi o mea ko ki fusfusiera nge. E fa peganga o por ka ko kai na. Ko ko ki masa salo ya su. E o ia ka faisi ko ka fale ko nga. E o winga ai o meu pula ko ka ko ba. O fa pele o se bako fa klanga. O la mako ka ma faya. Ave wale solo kiki fa maluluak. Pa o se meu o mako ka ma faya. E ia. Alo mai o la mako ka ma faya. O fa ka mali ile ngai ku o ka ko ai. Ya. Ya mau besar. Oye, ya. Oloko sua. Oloko sua. Oye, ni mang palang. Olha sua cachorra agora.
Ya. O le sua kalsua o le mango parangi. O ke le mai leo la ka mustasi leo. Ko nga uskayai. Wale faralo la. Ya. Olha lá, Marco, o camfaiaco. Ele sai gofie. Ele quer o ficar lá. Ele quer a ficar lá e lá ver. Ele quer no fang. Olha lá, Marco, o camfaiaco. Por sua olhar. Por Marco, o ar faqueu. Mas ele falou. Ele mari, faz mari. Ya. Baila mamsa. Uskaya kule yol malo. Ya. Memori aku de 5 selang. Dia. Memori. Ya. Le fai que ulnga. Ya. Ngai kur ka kuanga. Armai na maku kongfaya ku lo ko fare. Oh yeah. Ya, la opción que nos caulanga, para que el muselingo ya al mayo la cofare. Ya. ¿Y cómo? Ahora no me vea. Le fai le mur. Y el manguino me umba fa fun a tol. Ya. Sawan alu kofa. Seringo, ya, oleh kau kusilia, la kawasan wazela, la fa kalmai, makai kamai, abe lima selau ya pakai, la usia ka pakai, ya, oleh fa lalu le. Ya, la usia ka les kaulanga pakai pasi. Ya, olau ko fale. Ya. Ya. Olau ke kusila. Oleh mumela la vagas, ele suya.
Lo fio ngal kia kongo. Kia kongo pala. Kalau mai ola ko fare. Ya, ar. Ya. Ya fai. Eu ia malau que eu cozi. Ele ka wa ko ngu mera ke wa lo eles ko ina. Na sugar kia ko sefo. Ya, al mai ola ko fare. Ya, wae malau ke kus. Awal kala isi ave lumolol makua. Ya, langsung a pasta. Sefoloi. Sefoloi o lau ko fale. Ya, o lau ko fale. Ya, kalau kau kusila. Ya, solai. Eu vou capar fui lo suaf. Lo fio al miscar famua. Eu saro que ela com café lá. Olha o fare. No. Vai para o aro. Cateu. Ya. Yo lau que kusi le. Wai le sua. Ya. Afu bo seve. Ya, lau ko fale. Kai lava. Kai lava fai ko ai ngali. Ya lau ko fale. Ya lau que kusira. Ya. Lau ko fale fogalaso. Le vea. Lau ko fale. Ya. Ya. Ya, dele. Lau fola. Sao qua lá phục. Ya. Olo lá phục ngô leo mùn mùn điệp.
Afkai sekalai whakoinga. A mako mulmuri au ko makua mako ko mawaiu. Ya, ada yang. Betul. Ya. Ya, olo la foi vara. Ka ke ko ya la ora se kaya. Ya. Yo tuala ngwele ya se akokoa. E ya ne mis. Ya wila. Mesirale bisi ala man ko ngekemi. Pastelio. Pet. Ya, al bairela bako kam fayak. Kaila berkubai, ada yang Medical file. Se la umbai fafo. La ko fala. La umma. Ya. Ya. Olau ke ukusila. Vai. Kasih. Ya. Oleh mai ka waku oleh ke mari. Ya ku upu ale ku maloni. Ayaya ka ku malo, ayaya ka wasa wa ko anga. Kembaki wa pele abayava. Ya o ki ko ko kele o uso abayava. Ai u ya ile. O ya o la ko le. Dela la mai. Bayava. O la ko fala. O que quer como quer sua família. Ele como ya o hace caralho. O va como lá e com que ele usa maiava, mas falar é hace caralho. Ya, no. Ya. Kofada. Ya. Por kofada se yuri. Sama ya mau ya. Ya. Kue Marcelei. Ya. Oleh si vanga mulmuli. Ya. Oleh afi kalale po falipolo ngai kuo ko so polo so fa mulmulua. Ya afi kala. Olha. Por puro what? O loko ngaki. Se lau pusapa. 5 pisupo. Vea. El memong ya, fio miro kalima. Langa le ko mau awaso wa penge o fefelo en Paulo. Ai u ya ida. La se me o mau wa ngai ku. Foi ka wa ngai. Por ngaki le ngai ku o ka ko ai. Se la pusapa. 5 pisupo.
O loko pasese, pe anga mako fayaku ke no fanga. Se o mia ro kalima. Langa waso fa penge polan makiva ka kisia kanga ka fa penge. Pe anga vaku mako vai maru ke. Se waso ngi ka kisia ilo ai. Ai uya ya. Lela vaku mako fa lalo. Se foi fono. Luas fulimasi. Ya. Ya, salak. Oh, sopoloi. Ngalo bale. Bau mau bako bau. Mako la raku ke du fango. Male mako upo vangai. Langa waso fa penye yo waso felo go polo ha. Pa wangi waso fa me waso fa penye. Le fala pa ia ya su fa ka ko kuwa ile kuwa. Langa le ma ai kong fa ko. Le kinga ile show al mo fo ile kukia. Mai ya se casa. No fai con que ya calofa. Calofa si euro. Leo to pacat, ai uila. La sira la cua. E ele ma con carcomunga ya abuye o que como ra un mo fo o fo ele ku kam ka. Ra kam faya ko nge ainga. Le mana fa pe fo sa os krenga ya ai la mai. Fa pe fo ila sa fu saiku. Fa malurua. La se me o maua ia fa ko ngai. Ia o kerkomu o fa lava no mako koko. Bolo wa nga fa lo lava. E ka pui vai nga uma lava e pe o nga iai kulanga le so. Au kou lai loa. Longo. Kapa fua i lo swafa i lo sekuli o vale. A fai o fai nga kai lo kou ai. Wale fai nga o fie foi i lea fio ako ki a kongoi. Le fio ako le mingi skai maisele. Le ngei a inga. Waulu fia lo kou ao. O au ki unga ma au wha lolonga. Wa lele le sea ka ele le pepe. Wa mai kau mar kokoa. Ele ai ase vai pangoa ke le yo ya. Wa e asi ai ku uma e pe nga ia nge yaso mal fa mo moi. O le vala u pa ia le kua ya fo mua po sulfau. Ya. O le mafu anga le. Kasi o le mea. Ele ka wilo le ngalu nga kupu e ko ki masangi le fai val falo alo. O le fo fa fo nga ku nge ai. Se o loko ai nga le ai nga karikongu le ku ma long finga ngalo mal kala le le Yesu. Ale wa ilo ile so. O mea uma wa faia. Si la fia ile kua. O la sei si ma ku kala ko fai.
o lea ua papa le fali i au kiunga ma au whaalolonga. Pau au lea longo, langa o le sa e whekalai e iai whaale kongo sulfau. Wa le vanga kaunga moriak. Ia le wako koe ki ngā inga i le so. Ia, oi o lea. Ia, e le mawhai o ngā kua le mea kakau o ngā whai. Whawhikai kele lau kou. A manga ia foi o kau kua sulfau. Ia, ai maise o le whangau. O kulanga o ngai aso ma au whalolonga. Ia, whawhikai whalolo. Whawhikai leanga le lei. Whawhikai le whakupu. O le ua mākou pale, ua mākou kiki. Bi ia le li. O le ale. O le whaalolonga pa umai le ngei kua le haiga. Ia. Ia kua le fulu wafe wale pa mo ngai le maea. O le whaaloalo le ua e ao iai. O le konga. Se lengi pa ia e maise o palpala malo. Ia e whaivoi o le whaivau pule a le whaivau whaaloalo. Whawhikakele le whaaloalo. O lea la koe fo iaku le sifuru afe. E lei mae a le wha moe moe le so. Fua iei lau wha soa. O lea lisi mea. Ia. O le isi vaenga o le whaaloalo. Ia lea la uarma. Kala masange iai le nge yaso malakaku wha moe moe. O mako upu foi o le a foi. Whawhikakele le whaaloalo. Ai le isi ia lo sa. Ia, o le whaifonga leo lau whikalinga. Suma i le malavea. Ia, wa uma mako upu. Maua se ngofuanga o surufau i le langi. A o le iai makaia e avangoa lika. Makelika. O le iai makaia e avangoa ngeia. Ka mangi kau keo ngeia. Ia. La e avangoa ki mua. Palava le mako koko. Manguia le sou. Longo. Yeah. Mali. Ele é o grupo vangai. Baftai. Precisa foi a sulfa. Será que o cor? Precisa mais foi já. Bom. Moi lava. É bom ir uma colofa. Baftai lava. Bom ir uma colofa. Pega uma colofa já. O sulfau é que o cala gardenha. Tai. Por isso é ali. Por que o langa da sulfau com o gai cur cacoai. Ele é o povo vangai. Vê? Colofa mais. Leo ka wako le ka ulanga sufa. Famali le kwai. Le ai ele se fa ka le mako kala. Mali mai. Vea? Aka o al kula kulo wa lo ko fa. Wa u lo ka. Tai. Le o fa kulo ka ma. Ya ka ko lo kula ka. Vea? Ele o upu fa ke sufa. O sufa foi le ka kala. La me foi. Ya lo fa mai o le o la sufa. Ya. Ale upu ya ma. Ah, salut. Ole upu ya bakerika. Ya. Ui feko. Ui mai ya kia. Ya. Balianga falalo. Fafikai. Ya. Le upu magere sufa. Porque bangu ilo wainga. Porque bangu ilo wainga.
Awa milaru ya so luma. Ya so fa penge. Mela le ala mea mali mai lolo. O le kaulanga nga sufa. Kongo lo ko ai. O lo nga fa lalo. Ulanga le so. Ya. O lo upua o e se wa ilu ko le malu ko sami. La ko ke vai nga le manga ka ku kai la. O upu fa ma vai ya le ngo ngai ku o ka ku ai. O lo nga fa lalo le. Longo. Ya. Ka ke le fingau. Ya wa. Pau au lea. Se mau ke musu mau ke o fa la su fau. E ka kau ma fai se fale o ku ga mau. Ya, ka ulanga lo. O kai au le ko ku mai me u bala wo. Au ai ke popoli. O le foi wa fe kala yo o lo kama. E ai lai loa. Se ko ya ko ai va ngai nga. O isi me u male wa ngai. O ba foi sa mako ka. Pa kai. Langa le se fa kan me u fa la kala. Dai lava. O ila tsina le ko. Ai u ila. Ke we fa pe u le ma fa fa. Ya. Langa le foi wa ko ku lai mai ya ko fa fonga le la kalai. O se bua malu. Ai. O la war so mudi le ma. Ya, pa kai banguia le so. Ko lo me so fa per balunga. Muria ku le ga fa kai. Bale ga fa lo. Ya, malu. Lu pa ko pa ma vai. Cái vui là mình cái đầu phiếu. Ôi, cái đâu mà mang. Cái bao là cái à? Cái này cái cái Good.
Thank you.